Үүммүт сарсыарда үгүс үөрүүнү, ситиһини бэлэхтээтин күндү күөх экраны көрөөччүлэрбит, Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания саҥа күн биэриитин саҕалыыр оннуттан быһа эпииргэ иһин кытта бүгүн бииргэ буолуохпут Дьулус Иванов уонна мин Саргылана Горохова. Үтүө сырдан күндү көрөөччүлэрбит, сааскы биир үтүө элбэҕи эрэннэрэр саҥа күн үүммүтүнэн эһиэхэ эҕэрдэ ыытабыт. Бүгүн муус устар хаһыс күнэй? Сүрбэ биирис күнэ, оттон бүгүн Арассыыйаҕа булгаахтар күнэ эбит, онон бу ыйдаҕа үлэлии-хамныы сылдьар күннэри, үлэлии-хамныы сылдьар дьону, оттон итик-синик эҕэрдэлээтэхпит болох. Оннук саамай тутутаах дьоммут биһи хамнаспытын ааҕар, уопсайынан бу тэрилтэ суотун барытын кинилэр нөҥүө биһиги аһардабыт, онон эһиэхэ бу үлэҕитигэр ситиһиини баҕарабыт. Итиэннэ бүгүн олохтоох салайыныы күнэ буолар. Маныаха эмиэ биһиги биир дойдулаахтарбытын эҕэрдэлиибит түгэнинэн туһанан. Ата күндү көрөөччүлэрбит салгыы дьэм буоларын курдук күммүт дьылбыт туругун кытта билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 2-5 градус тымныы, күнүһүн 0 уонна 4 градус сылаас буолуоҕа. Илин эҥэр 4-9 градус тымныы, күнүһүн 3-7 градус сылаас, соҕуруу улуустарга 6-7 градус тымныы, күнүһүн 2 градус тымныы буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарга 5-7 градус тымныы, күнүһүн 1-4 градус сылаас, Өлүөнэ алын тардыытынан 8-11 градус тымныы, күнүһүн 3 градус тымныы уонна 1 градус сылаас буолуоҕа. Арҕаа улуустарга 5-10 градус тымныы, күнүһүн 0 уонна 3 градус сылаас. Халыман диир улуустарга 13 градус тымныы, итиэннэ 4 градус сылаас, күнүһүн 2 градус тымныы, 8 градус сылаас буолуоҕа. Дьааҥыга 13-17, күнүһүн 5-10 градус тымныы, Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чааска 15-27 градус тымныы, күнүһүн 4-17 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораттыгар сарсыарда 6 чааска 2 градус тымныы, салгын баттааһына 749 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан секундаҕа 3-8 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн киин куоракка 3-5 градус сылаас буолара сабаҕаланар. Дьоттон ааслыйан эрэрэ, дьону-сэргэни таҥ чахчы үөрдэр. Үөрдэр, эрээри былааны кыратык эмиэ хаар түстэҕинэ үгүстэр ньиэрбэйдиэхтэрин баҕараллар дии. Эрээри былааны барытыгар үөрүөххэ наада. Былыттаах күҥҥэ биһиги испититтэн күн тыгыахтаах оччоҕуна хайдара барыта хатанан иһэр буолар. Уонна били хайдара киһи хүргэтэ көтөҕүллэр, үөрэр, көтөр. Ото күндү көрөөччүлэрбит буоларын курдук биһиги быһа бииргэ үлэлиибит. WhatsApp ситимҥэ эмиэ сэбээспин тутабыт, онон солуннаргытын үллэстиэххитин сөп. Онотон салгыы республикабит сүрүн солуннарын истэргэ титэйэх. Үтүө сырданнан эһиги сахалыы соннор көрөҕө студия Алексей Семенов үлэлиибин. 2025 сыл бүтүөр диэри хаарбах дьиэттэн дьону көһөрүү программаннан 60-тан тахса тыһыынча киһини көһөрөр былаан турар. Бу боппуруоһу быһаарыыга регион салалтата тутуу дирекциятын арыйда. Тэрилтэ хаарбах туруктаах дьиэлэринэн дьарыктанар уонна бары муниципальнай оруйаттары кытта ыкса ситимнээхтик үлэлиир. Күн бүгүн 478 тыһыынча квадратный метр иэннээх хаарбах туруктаах дьиэни босхолоотулар. Программа иитинэн 2019 сылтан ыла 160-тан тахса элбэх квартиралаах дьиэ тутулунна. Саҥа квартираларга 14 тыһыынча ыал көстө, ону таһынан 3 тыһыынча 800 ыал харчыннан компенсациялар. Маныаха бэҕэһээ Бэрдигэстээххэ хаарбах туруктаах дьиэлэртэн көһөрүү программанан Сэргэлээх түөлбэтигэр түөрт этээстээх төрдөн биир квартиралаах дьиэ бастакы сыбаайата түстэ. Үлэни Саха строй транс тэрилтэ оҥоруо, тутуу бастакы түһүмэҕэр уопсайа 63 сыбаайа түһүөхтээх, эбийиэги 2,24 сылга түмүктүүр былааннаахтар. Санатан эттэххэ, Горнай улуугар олорор дьиэ уонна куорат эйгэтэ национальнай бырайыагынан 2,25 сылга диэри 91 хаарбах дьиэни көтүрүөхтэрэ, манна билигин 6 407 киһи олорор. Хабаайатын түһэрэбит, тоҕо көҥдөйүн батын таһаарабыт. Ити бастакы подъеһа полностью тутуллар уонна эһиил декабрь ыйга, ахсынньы ыйгаттан туохха этэҥҥэ буоллаҕына үлэҕэ киириэхтээх. Ити бастакы этапа. Пока бу олохтоох уолу кытта доҕордоһо дьыбыт Павлов Алексей Христофорович крана погрузчига. Онтон биһиги бэйэбит бригада аҕалыахпыт өссө кладкатыгар уоннаттан уопсай тутуутугар барытыгар тус-туһунан бригадалар кэлэн үлэлиэхтэрэ. Үлэ киһитэ диэн Ил Дархан анал бириэмийэтин ылар бион киһи ааттара билиннэ. Манна араас идэлээх, араас саастаах дьон киирдилэр. Холобур, тутааччылар, слесардар, электросварщиктар, быраастар, учууталлар. Үс үстүнчала бириэмийэни анааһын үс түһүмэҕинэн барда, бастаан тэрилтэлэрин иһигэр талбыттара, онтон докумуоннарын туһааннаах министерстволарга ыыппыттара. Ол кэннэ сайаапкалары анал хамыыһыйа сүүмэрдээбитэ, ол түмүгэр үлэ киһитэ бириэмийэ 50 киһиэхэ туттарыллар буолла. Быйылгы үлэ сылыгар маннык бириэмийэ бастакытын олохтонно. Онон анал комиссия үс түһүмэҕинэн сүүмэрдээтэ. Уопсай 205-тэн тахса тэрилтэттэн сайаапка киирдэ. Олортон 5 төһүү үлэһит бириэмийэ ылыаҕа. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтигэр Манчаары спортивнай комплекска үгэскэ кубулуйбут ветераннар спартакиадалара быйыл 18 төгүлүн нэһилиэк көхтөөх спортсменнарын спорт бырааһынньыгар муста. Барыта 26 нэһилиэктэн 418 ветеран спортсменнар аҕа спорт көрүҥэр күрэхтэстилэр. Ол курдук хабылыкка, хаамыскаҕа, остуол тенниһигэр, дуобакка, саахымакка, дартска, булдьаны тыга эстафетаҕа илин-кэлин түһүстүлэр. Спартакиадаҕа сылын ахсын хамаандалар көхтөөхтүк, ураты формалаах, плакаттардаах кэлэн нэһилиэктэрин чиһин көмүскүүллэр. Күрэхтэһии түмүгүнэн Майа ветераннара бастакы күөҥҥэ таҕыстылар. Иккискэ Төҥүлү хамаандата итиэннэ үһүс бочуоттаах миэстэни Аллараа Бэстээх хамаандата ылла. Биһиги бэтэрээннэрбит сүрдээх көхтөөхтөр, кинилэр сэбиэскэй кэмҥэ иитиилэрэ сүрдээҕин дьайар быһыылаах. Ол курдук аҥардас бэйэлэрэ эрэ буолбакка, оҕолорун, ыччаттарын эмиэ маннык чөл олоххо, ырааска, кэрэҕэ тардыһыыга ити бэйэлэрин кыттыыларынан көрдөрөллөр дии саныыбын. Онон биһиги бэтэрээннэрбититтэн сүрдээҕин үөрэбит, араас түмсүүгэ бардыга сылдьаллар, аҥардас спортунан уонна физкультуранан эрэ дьарыктанар буолбатахтар. Бэйэлэрин нэһилиэктэрин иһигэр культура эстафетатыгар, выставкаларга, спортка, онтон да атын түмсүүлэргэ барытыгар сүрдээх актыыбынайдык кыттар буоланнар, бүгүҥҥү күрэххэ ити 418 киһи 26 нэһилиэктэн кэлбитэ да дакаастыыр дии саныыбын. Бу чааска сонуммут итинник, салгыы Саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа биэриилэрин саҥа күн ситэрэр. Биир идэлээхтэрбэр махтанабын, сойбот солуҥҥутун иһин салҕыы бу кэлэр өрөбүллэргэ аныгыс кэлэр нэдиэлэ халлааммыт туруга хайдаҕын тускул билгэтиттэн истиэххэ. Үтүө сарсыарданан телевизоры көрөөччүлэр. Бастаан туран Дьөһөгөй Айыы сылынан уонна тапталы кэрэни төрүттээччи, оҕо кутун аҕалааччы Айыыһыт Хотун ыйынан эҕэрдэ буоллун. Дьэ быйылгы сыллаахха айылҕабыт дьиктитэ элбээн иһэр курдук. Аны хаар быта, былахыта диэн үөн үөнү көрөннөр үгүс киһи соһуйбут. Биһиги оҕо эрдэхпиттэн көрөр буолан улахан соһуйуу суох. Дьоннорбут хата кэпсэтэллэр этэ. Хаар үөнэ бөҕө түспүт, хаарбыт сотору барыйык диэн. Улахан хаардаах дьылга айылҕа бэйэтэ көмөлөһөр үһү. Дьэ быйылгы сыллаахха үргэлбит ыйы кытта алтыста. Бу муус устар сүүрбэ күнүгэр буолла. Манна үргэлбит ыйы үрдүнэн олох чугаһынан ааһыстылар. Онон эһиилгиттэн ыла алтыһыыһыктар дуу диэн эрэл санаа баара. Алтыстахтарына күммүт-дьылбыт мантан ыла көнөн барар. Билигин муус устар 20 күнүттэн муус устар 27 күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тус-тул. Киин улуустарга Киин улуустарга бу субуота түүҥҥү өттүгэр 8-9 градус тымныы, күнүгүн 2-3 градус сылаас буолар. Оттон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 5-4 градус тымныы, күнүгүн 5-6 градус сылаас буолар. Дьэ уонна киин улуустарга бу бэнидиэнньиккэ чэппиэргэ 10-11 миэтэрэлээх тыал түһэрэ күүтүллэр. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга Субуотаҕа өрүлгэ түүҥҥү өттүгэр 6-9 градус тымныы, күнүһүн 3-4 градус сылаас буолар. Сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 4-5 градус тымныы, күнүһүн 4-6 градуска тиийэ сылыйар. Аны соҕуруулар хаалуустарга. Соҕуруулар хаалуустарга субуота өрүлгэ түүҥҥү өттүгэр 7-8 градус тымныы, күнүһүн 3-4 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 5-4 градус тымныы, күнүһүн 4-6 градус сылаас буолар. Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө бу субуота өрүлгэ түүҥҥү өттүгэр 12-13 градус тымныы, күнүһүн 3-1 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 16-17, күнүһүн 2-3 градус сылаас буолар. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга диванна республика үрдүнэн саамай тымныы буолла. Ол курдук субуота өрүлгэ билигин даҕаны түүнү 28 градуска тиийэ тымныйа турар, күнүһүн 0-1 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 11 градус, 18 градус тымныы, күнүһүн 5 уонна 4 градус сылаас буолар. Аны Халыман Дигир улуустарыгар. Халыман Дигир улуустарыгар бу субуота арыбыга түүҥҥү өттүгэр аҕыс алта градус тымныы, күнүһүн түүө 2 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 8-9 градус тымныы, күнүһүн 5-4 градус сылаас буолар. Арҕаа Арктика улуустарыгар. Арҕаа Арктика улуустарыгар билигин да тымныы күнүстэри түүннэри, ол курдук субуота өрөбүл күн түүнүн 13-14 градус тымныы, күнүһүн 11-9 градус тымныы, онтон кэлэн сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 14-13 градус тымныы, күнүһүн 8-9 градус тымныы буолар. Дьэ ону күммүтүгэр куһаҕан күннэрбит эмиэ син биир бааллар, ол курдук эстиилэр буола тураллар. Билигин ол гынан баран бу нэдиэлэ арыйдаҕына, бу субататтан саҕалаан сэрэдэҕэ дылы үчүгэй күннэр тураллар. Онтон бу чэппиэр күн 5 бааллаах улахан куһаҕан күн кэлэр. Онон бука диэн бу сүрэх сүрэх хаан баттааһыннаах дьоннор уонна ордук транспордаах дьоҥҥо бу күҥҥэ сэрэхтээх. Сайдам санаалаах сахам дьоно. Уол оокутун ох оҥорон уҥа хонноҕор кыбыммыт, кыыс оҕокутун кыптыый оҥорон хаҥас хонноҕор кыбыммыт, көмүс ньээкэ уйанан охтооччу, таптал таҥарата, дьиэ кэргэн төрдө, айыыһыт ийэ хотун бэттэх көрөн мичик гын, туску. Айыыкыт суола арылыннын, иэйиэхсиккит суола тэлэлиннин. Аҕыс айыыһыттаргыт аргыстастыннар, сэттэ иэйиэхситтэргит эҥэрдэстиннэр. Чэгиэн буолун, чөл буолун. Аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри туску! Күн-дьыл туруга ити курдук. Дьэ. Оттон чахчы сылыйан эрэр. Ол киһини оттон сүрдээҕин үөрдэр гынан баран дьэ ити сылыйар өттө эмиэ биир өттө эмиэ мөкө өттүлээх. Оттон бары билэрбит курдук сүрдээх элбэх чалбах баар буолла биһиги Дьокуускай куораппытыгар оннуттан дьоннор биллэн туран мэһэйдэтэллэр. Инээн туохтааныгын? Ини тон киин куоракка эрэ буолбакка, миһанаабара бүтүн республика үрдүнэн тоҕо тоҕо элбэх хаар түстэ, маныхата Дьокуускайбытыгар уу барар туох система Онон механах бар аажу-аажу барта маннык орнонугар түһүөҕэ, уонна билигин ууну хачайдыылара күүскэ бара турар. Ото бүгүн Россияҕа булгаахтар күнэ маныаха Суперджоп диэн бу ыйытыгынан сыһыарыыга дьон Россия олохтоохторо дьоллоохтук олороллоругар хас тыһынча наада диэн хоруйдаабыттар. Хас наада эбитий? 195 тыһынча ыйга хамнастаах булахтарына бу киһи дьоллоохтук олорор диэн ааҕыннар эбит. Туох диэниний? Оттон наһаа үчүгэй 195 тыһыынча буоллаҕына, хайа киһи дьоллоно оһуоҕай, оннуттан кыдьык киһи баҕарарын ылар буолла. Оннуттан мустаҕына, холобура, 2-3 сылынан дьиэлэ хөп болар. Үлэ сылыгар үлэлээхтээхпит, киһи үлэлээтэҕинэ харчы бэйэтэ сысса сылдьар диэн этэллэр. Онно киһи үлэлээтэҕинэ үлэ бэйэтэ эккирэтэр. Көрөрүн эрэ элбэх сиргэ үлэлээҥҥит, оччоҕуна баар харчы эһиэхэ эһигини сысса сылдьыа диэн этиэхпин сөп. Үтүө сарынан күндү көрөөччүлэр бит саха ханаалыгар саҥа күн биэрии көрдөрөр уонна иһитиннэрэр эһиэхэ быһа эпииргэ үлэлиибит. Онтон эпиирбит устата туһалаах сүбэлэр-амалар, онон интириэһинэй ыалдьыттар баар буолуохтара. Билигин салгыы эһиэхэ анаан тэттик хоһооннорбутун кэпсиибит. Ны атаарыы бырааһынньыгар Үөһээ Бүлүү Намыгар саамай маассабай мас тардыһыы буолан ааспыт. Оннуттан бу видеотун эһи көрө олороҕут. Ото хүрдээх сэдэх көстүү диэххэ. Аа, көрүн бу. Бары хас да киһи тэҥинэн тардар, онтон маннык эмиэ этэргилы буолуон сөп эбит биологпутугар. Онтон хандал саас мөкүт чалбах, бадараан буолар маныаха дьэ биһиги биир дойдулаахтарбыт үрдээх үчүгэй видеоны оҥорон таһаарбыттар. Дьокуускай олохтоохторо омуна суох маннык туруулара кэллэ диэн бу видеоны устубуттар. Хадыр маннык биле туспа бэйэтэ эйгэ курдук дии. Бу олоххо баар кыһалҕалары таарыйан этэргэ дылы. Уонна күлүү элек курдук устубуттар биле дьиҥнээхтик буолбатах буллаҕа дии. Ото биһи салгыы барабыт, бары билэрбит курдук Москва Сити 85 этээстээх Дом Дау диэн небоскреб тутуохтара. Бу туһунан Москва баһылыгын солбуйааччы Андрей Бочкарев иһитиннэрэр. Небоскребка олорор дьиэ курдук тутуллар дьэрэ көрөбүт. Хаамай улахан буолар хэп, онно булаана туох диэн былыр туох этэй? Барыта деловой центр бытта дии. Ону буллаҕына офистар буолбакка дьон олорор. Киһи олорор ото дьиэтэ болар. Аҕуһан бес тээскэ тагысар күн айы Мин Москва Сити аҕуһан бес тээскэ таххаажыбытым. Өссө аҕуһан аҕыс быһалаах этэ. Сөдьээн бартыгар бар эбит. Наһаа үчүгэй. Тон өр баай лифкелерде. Олох сэдэх көстүү хас бигди киһиэхэ сүбэлиэм этэ диэххэ. Дьэ үчүгэй. Онтон аҕам саастаах итини систери ыалдьар дьоҥҥо үрдээх үчүгэй тэрил оҥорбуттар көрүөххэ иҥэрэ. Эн өскө сиһин ыалдьар буоллаҕына, наскыын кыайан кэлбэт буоллаххына, эйиэхэ көмөҕө кэлэр бу тэрил. Сыната суруллубатах, хэп эрээри буллаҕына туох. Үчүгэй дии көрүй. Механехпар үгүстэргэ туһалыа. Үгүстэргэ туһалаах болото билигин өлбөх киһити компьютерга өрбай олорор онно киһи сиһи ыалдьар дии. Итиннэ эмиэ сүрдээх табыгастаах. Үксүн аҕам саастаах дьоҥҥо дии. Оттон эдэр да дьон буолан сөп. Ото биһи салгыы барабыт, бу видео көрөбүт, манна холбуубут. Хатаан туттуба буоллахха туох барыта эрэхтээх эбит. Афган казана бу дьиэҕэ эстэн хаалбыт көрүн эрэ бэл диэтэр туохтара барыта үрдүттэн түһүөр дылы. Онуттан чахчы эстэр түгэннэрэ баар эбит. Ютубтан ылбыт видеобытын көрдөрөбүт. Эһиэхэ анаан бу хайырый өр баайа маннык уокка туран клапанын кыайан тугара сыһа гыннаххына бу маннык чахчы эстиэн сөп. Онон Ити клапанын киһи бөлү хоҕуннаада. Аварийный клапаннаах, ону бөлөөн кэбиһэллэр, эрийэн кэбиһэллэр, оннук буолуохтаах күндөҕөттөр барытын сирэхтээхтик тутуһун итиэннэ оригинал олута 16 тыһыынчаттан хагаланар казаннар сүүйтэр диэн этэллэр. Мин ол оннугар бэйэм көстүрүүлүбэр астаабытым курдук курдук дии. Ини көрөн баран дии, иэдээн. Онтон дьэ Томпо улууһугар эһэ оҕото бэйдиэ сылдьарын көрөннөр бу экология министерствота тутан Дьокуускайга аҕалаары туттулар. Этэллэринэн эһэ оҕотун туруга үчүгэй, салгыы дьэ бу ханна гыналларын быһаара сылдьаллар. Онно сабаҕалыылларынан арҕахтан эрдэ тахсыбыт диэбиттэр. Барахсан оттон социальнай ситимнэргэ бу тахсыбыта аһыы олороллор суоппардар бары кэлэ хаталлар этэ. Көрүөххэ эрэ билин хайдах туталларын. Бу көр массыынаҕа кэлэн дьонтон куттаммат. Аны хайдара киһи аһынар дии. Айылҕа оҕото барахсан бу эрдэ биле тахсан ийэтин игин түһэр хайыр. Оны бу дьоҥҥо хаба түһэр көр. Онуттан бу экология министерствота алгы быһаарыахтара көҥүлгэ ыытабыт дуо эбэтэр били зоопаркаҕа иһин дии курдук сөп. Ата ийэтин ото баар тутан хаябыттар. Мehen абар ийэтэ аргакка хатара булун эбээт уһуктамаата хаабыта булун. Эрдэ уһуктубута булун. Дьэ эрдэһит туох эбит оҕо эбит диэххэ да. Ото биһиги салгыы үгүс киһи кэтэһэр рубрикатыгар киирэбит, дьэ сулустарбыт тугу кэпсиир эбиттэрий? Хой, соһуччу үөрүүлээх түгэннэр баар буолуохтара. Дьоһуннаах дьыалалары ситиһиэҥ. Дьону кытары өйдөспөт буолуу үөскүөн сөп. Ол эрээри барыта орун-оннугар буолуоҕа. Эбиэт кэннэ үп-харчы өттүгэр сэрэхтээх буол. Оҕус. Дьону кытары уопсай тыл булуоҥ. Дьыалабыай көрсүһүүлэр ситиһиилээх буолуохтара. Саҥа билсиһии доҕордоһуу сыһыаҥа кубулуйуон сөп. Былааннаабыккын барытын олоххо киллэриэҥ. Игирэлэр. Үлэҕэр үүнүү-сайдыы кэмэ. Өр көрсүбэтэх доҕотторгун кытта бириэмэҕин дуоһуйа атаарыаҥ. Киэһэҕин тапталлааххын кытта атаар. Араак, түбүктээх күн күүтэр, бэйэҕин туттун. Тулалыыр дьонун сыыһа өйдүөхтэрин сөп. Күн устата ис туругун үчүгэй өттүгэр уларыйыаҕа. Иллэҥ кэмҥин дьиэ кэргэҥҥин кытта атаар диэн сулустар сүбэлииллэр. Хахай, уустук соруктары быһаарыан, элбэҕи ситиһиэҥ. Үп-харчы, сыаналаах докумуон өттүгэр сэрэхтээх буоларын ордук. Кыыс, дьон кыһалҕатын быһаарарга түбүгүрүөн, эн сүбэҕинэн барыта орун-оннугар буолуоҕа. Саҥа билсибит киһигин кытта үтүө сыһыан үөскүөн сөп. Ыйааһын, суолталаах суруктары тута быһааран ис. Күнүн олус таһаарыылаах буолуоҕа. Туох да буолбутун иһин сэниэҕин харыстаа, бэйэҕиттэн элбэҕи ирдээмэ. Киэһэҕин тус бэйэҕэр анаа, сынньана түс. Скорпион, бүгүн сүрэхтээх буол. Мөккүөргэ кыттыһыма. Чугас дьоҥҥуттан көмө көрдүүргүн кыбыстыма. Дьиэ кэргэниҥ кыһалҕатын быһаарарга дьулус. Охчут, сүрүннээн үчүгэй күн, наадалаах кэмҥэ эйиэхэ көмөлөһөр дьон баар буолуоҕа. Күндүтүк саныыр дьоҥҥун кытта бириэмэҕин атаар диэн сулустар сүбэлииллэр. Чубуку, күҥҥүн уустук дьыаланы быһаарартан саҕалаа. Дьоҥҥо бэйэҕин үчүгэй өттүгүттэн көрдөрүөҥ, саҥа билсиһии күүтэр. Күрүлгэн, күн бастакы аҥаарыгар өйүн сытыырхайыаҕа, эн олус көхтөөххүн, үлэһиккин, соһуччу бэлэхтэр баар буолуохтарын сөп, киэһэ билсиһии-көрсүһүү күүтэр. Балыктар, бүгүн ньоҕойдоһоҥҥун элбэҕи ситиһэр кыахтааххын. Сулустар бүгүн эйиэхэ күүс-көмө буолуохтара. Саҥа билсибит дьоҥҥун кытта уопсай тыл булуоҥ, барыта санаан хотуу табыллыаҕа. Суолга искэ сэрэхтээх буолуу туһунан рубрикабытыгар киирэбит. Оннуттан салгыы суолу хайдах сөпкө туорааһын туһунан сүбэ мастиахха. Үтүө күнүнэн күндү саҥа күнү көрөөччүлэр! Бүгүҥҥү рубрика темата сатыы сылдьааччыларга анаан буолуо. Бу сыл үс ый түмүгүнэн өрөспүүбүлүкэбит суолларыгар сатыы сылдьааччы эчэйиилээх 41 суол саахала таҕыста. Хомойуох иһин икки киһи олохтон туораата, 41 киһи эчэйии ылан балыһаҕа көрдөрдө. Ол иһигэр 11 сокуоннай сааһын ситэ илик оҕо. Түөрт оҕо сатыы дьон суолу туоруур сиригэр массыынаҕа киирэн биэрэн балыһаҕа көрдөрбүт. Манан сиэттэрэн убаастабыллаах төрөппүттэр, педагогтар оҕолорго суол быраабылатын саната сылдьыҥ. Икки сүрүн быраабыла буолар. Бу бастакытынан суолу анал сатыы сылдьааччылар туоруур эрэ сирдэринэн туораан диэн этиэхпитин наада уонна күөх уот тыкпытын кэннэ биирдэ туоруохха наада тимир көлөлөр тохтообуттарын, суолу биэрбиттэрин кэннэ биирдэ туоруохтаахпыт диэн этиэхтээхпит. Уонна иккиһинэн, оптуобус тохтобулларын таһыгар сүүрбэттэрин, оптуобуска киириигэ-тахсыыга олох болҕомтолоох буолары уонна оптуобус иһигэр үчүгэйдик тутуһан айанныыры эмиэ санатыахтаахпыт. Хараҥа бириэмэҕэ таҥаска, малга уоту тэйтэр кэрчиктэри иилинэрбитин умнубаппыт. Бу суоппарга ыраахтан сатыы сылдьааччыны үчүгэйдик көрдөрөр. Сорох суоппардар наһаа ыксыыллар, сатыы сылдьааччыны туораппаттар, маннык суоппардары камералар син биир көрөллөр, ыстырааптыахтарын сөп. Онтон сорох сатыы сылдьааччылар суолу ханна таптаабыттарынан туорууллар, бу маннык сатыы сылдьааччылар эмиэ административнай эппиэтинэскэ тардыллыахтарын сөп. Төрөөбүт тыл оҕо сайдар тирэҕэ диэн ааттаах практикум семинары Бүтүн Россиятааҕы бастыҥ төрөөбүт тыл литература учуутала конкурс лауреата Саха СССР төрүттэммитэ 100 сылыгар аналлаах 100 бастыҥ учуутал конкурс кыайыылааҕа Чурапчы гимназиятын саха тылын уонна литературатын учуутала Сардана Гоголева авторскай практикумун семинарыттан салгыы сюжеты көрүөххэйиҥ. Семинарга республика араас улуустарыттан 35 саха тылын уонна литературатын учууталлара, биир идэлээхтэрэ, идэ таһымын үрдэтэр институт бэрэстэбиитэллэрэ кэлэн Сардаана Гоголева алтыс уонна 11 кылаастарга саха литературатын аһаҕас уруогар сырыттылар. Хайдах уруогу таһынан төрөөбүт тылга интэриэһи үөскэтэргэ, баһылыырга ньымаларын, анал бырайыактарын сэргээтилэр. Ону ити күрэххэ, Арассыыйа таһымыгар күрэххэ Сардаана Николаевна методическай мастерской диэн түһүмэххэ саамай биир бастыҥ үлэлээх уонна ити үс хайысханан методика, уруок уонна наука өттүнэн хайысхатын үлэтин таһыма таһыччы үрдүк диэн сыаналаабыттара. Ол үлэтин хайысхатын салгыы тингэтин хас биирдии оҕоҕо холобура болҕомто ууран, оҕону наукаҕа салайан, оҕо науканы таптыырга угуйан эмиэ учуутал туспа кистэлэҥэ буолар. Сардаана Николаевна оҕо сааһыттан саҕалаан ситиһиилэрин, үлэтин-хамнаһын быыстапкатын оҕолор семинар кыттыылаахтара сөҕө-махтайа көрдүлэр. Маныаха кинини сэттис кылаастан саҕалаан таба көрөн, сөптөөх ыллыгынан сирдээбит учуутала Фекла Болдовская билигин кини олоҕун киэн аартыгар арахсыспат аргыс буолан, биир оскуолаҕа коллега быһыытынан тэҥҥэ үлэлии-хамсыы, арыаллыы сылдьар сүбэһитэ. Бастатан туран, оттон мин Сардаананы сэттис кылааска үөрэнэ Дьыбытын бэлиэтиибин. Онно кини наһаа чаҕылхай, билиигэ-көрүүгэ тардыһыылаах кыыс. Бары уруокка наһаа көхтөөх. Ол иһин баллана мин кинини тон бэлиэтии көрөн, олимпиадаларга, научнай конференцияларга кытыннаран барбытым. Ол кэнниттэн кини үрдээх үчүгэй республикаҕа да, эрэгийиэҥҥэ даҕаны үрдээх үчүгэй ситиһиилэрдээх буолбута. Онон республиканскай лицейгэ ыҥырыллыбыта. Холобур ылан көрдөрүөхпүн баҕарабын, бу 1998 сыллаахха бастакы инники хардыы конференцияҕа лауреат буолбут эбиппин. Уонна салайааччым Болдовская Фекла Николаевна. Ол эбэтэр бу сүбэтэйбин Фекла Николаевналыын алтыспыппыт биһи үйэ чиэппэрэ 25 сыл бииргэ үлэлии хамсыы сылдьабыт диэн хайдах эрэ киһи саныырыгар даҕаны истиҥ, күндү. Маннык киэҥ далааһыннаах семинары Чурапчы гимназиятын саха английскай кафедрата көмө-тирэх буолан үрдүк таһымҥа ыыттылар. Кэлбит ыалдьыттар элбэх сонун ньымалары көрөн-истэн, уопут атастаһан, бэл диэтэр аныгы кэм сиэринэн куйаар ситимин нөҥүө Дагестан уонна Чечня регионнарын учууталларын кытта кэпсэтэн, бу күнү бэрт таһаарыылаахтык, туһалаахтык атаардылар. Анна Семенова, Саҥа күн, Чурапчы. Күүрэллэрин сөбүлүүр көҕөттөр баалынайдаах ууга умсан булумахтаналлар. Күннэтэ кинилэри көрөр харайар оҕолор кэллилэр эрэ ууга киирэллэрин билэн кус, хаас аймалҕанын таһаараллар. Майа оскуолатын бэһис А кылааһын үөрэнээччилэрэ агросфераҕа сөбүлээн сылдьаллар. Бу кустар биир ый кэнниттэн тахсыттар инкубатортан. Үстэ аһатабыт күнэ буонна бассейннарга сылдьаллар. Мин бу оскуола кэнниттэн кэлээччибин, кустары, куобахтары барытын көрөөччүбүн. Үнүгэс агросфераҕа киирдэ киирээт индюк сиэккэтигэр кэтиллэ биэрэҕин. Дьон кэллэ диэн атыыр көтөр туох баар кэрэ көстүүтүн көрдөрө тоһуйда, хаһаайынныы төттөрү-таары хаамыталаата. Оттон муннукка Хаарчаана коза бэбээрдэ быйылгы сылбыт хаһаайыттара хоруолуктар оонньоон букунастылар. Оскуола агро хайысхалаах буолан, манна сүрүннээн түргэнник ситэр көтөрдөрү иитэллэр. Бу хаҥа жыл кэнниттэн, каникул кэнниттэн оҕолор кэлээттэрин кытта инкубациянан дьарыктанаммыт, кус оҕолорун, көҕөттөрү, пекинскэй уткалары уонна помесь чоппуускалары, инкубатор эмиэ кросс чоппуускаларын таһаартаатыбыт. Билигин даҕаны сымыыт уган турабыт. Үксүн бэһис А кылаастар кэлэллэр. Бэйэлэрэ сөбүлээн кэлэр манна оҕолордоохпун. Көҕөттөрү хөтүөлэтэллэр. Көҕөттөр били дьиикэй соҕус буоланнар хөтүөлүүллэрин игин сөбүлүүллэр, ону хөтүөлэтэллэрин хаамы сөбүлүүллэр. Гоша Шестаков төрөппүттэриттэн инкубатор көрдөөбүтүн саайтан сакаастаан ылбыттар. Биһиги устар күммүтүгэр 26 хонуктарыгар үс пекинскэй кус оҕото сымыыттан тахсан үөрүү буолла. Гоша тугу кэтээбитин барытын сурунаалыгар бэлиэтэнэн иһэр, инникитин бу тиэмэҕэ научнай-практическай үлэ суруйар былааннаах. И проверял яйца внутри, там есть живое или нет. Ну, ну седьмой день я в фонаре увидел там что-то живое. Там есть маленький сердце и еще кровотечение. Это очень необычное событие. Үнүгэс агросфера төгүрүк сыл устата тохтоло суох үлэлиир. Бу бээтинсэттэн тыыннаах куһунан мончууктаан булт саҕаланар. Онон көҕөттөргө сайаапка номнуо киирэн турар. Онтон атын куһу хааһы, кыылы оҕолор сайыҥҥы лааҕырга көрүөхтэрэ, истиэхтэрэ. Евгения Егорова, Гульнара Амосова, Саҥа күн. Сонун салгыыбын. Саха сирин тимир көлөлөөхтөрө массыыналарын газ уматыкка көһөрөннөр 6 мөлүйүөнтэн тахса солкуобайы экономиялаатылар. Ааспыт сылга техниканы метанга көһөрөөччүлэр 23% элбээтэ. Сантабын маннык уматыкка көһөр дьоҥҥо газ оборудованиетын туруоттарарга 9% субсидиялыыллар. Ону сэргэ нолуокка 5% чэпчэтии оҥоһуллар. Маннык үлэ салҕаныаҕа, тоҕо диэтэр метан газка көһөннөр уматыкка урбаанньыттар, тыа хаһаайыстыбатын дьарыктанааччылар биллэ ночоотторун аҕайаталлар. Ону таһынан тулалыыр эйгэҕэ куһаҕан эттик быраҕыллыыта аччыыр. Былаан быһыытынан 230 сылга диэри метаны хачайдыыр төрдөн уматык станциятын тутуохтара. Дойду үрдүнэн ааспыт сылга ыылыллыбыт дохуот кээмэйин туһунан декларация хампаанньата салҕанар. Нолуокка дохуот кээмэйин бу дьыл ыам ыйын икки күнүгэр диэри бэриллиэхтээх. Декларацияны үс ньыманан биэриэххэ сөп. Ол курдук бэйэ олорор сиригэр-уотугар элбэх өҥөнү оҥорор киин нөҥүө уонна налог.ру онлайн сайтыгар. Маннык отчуоту былырыын нолугу төлөөччү баайын-дуолун атыылаабыт буоллаҕына эбэтэр омук сириттэн үп эбэтэр дохуот ылбыт, квартира куортамнаабыт уонна чугас дьонтон хамсаабат баайы-дуолу атыыласпыт, ылбыт буоллаҕына оҥоруох тустаах. Маны сэргэ урбаанньыттар, нотариус үлэһиттэрэ, адвокаттар эмиэ туттарыахтаахтар. Улахан уларыйыы диэн бу ааспыт сылларга үрдээх элбэх киһи тас дойдуларга баран сылдьар, үлэлии сылдьар. Ол эбэтэр кинилэр 180 күнтэн аһары тас дойдуларга олороннор не резидент диэн статус ылан тураллар. Бу дьоннор ааспыт сыллааҕы дохуоттарын эмиэ отчуоттуохтаахтар, декларация түһэриннэр. Манна кинилэр не резиденнэр бырыһыаннара 30%. Ол эбэтэр ылбыт дохуоттартан 30 бырыһыаныгар декларация түһэриэхтээхтэр уонна нолуок төлүөхтээхтэр. Бэҕэһээ Амма нэһилиэгин Айыы дьиэтигэр сааскы кус саҕаламмытынан булчуттарга аналлаах көрсүү буолан ааста. Көрсүһүү чэрчитинэн баай барыылаах хара тыа иччитигэр Баай Байанайга сүгүрүйэн алгыс сиэрэ-туома ыытылынна. Тэрээһиҥҥэ айылҕа харыстабыл инспекциятын үлэһиттэрэ булка сыһыаннаах саҥа быраабылалары билиһиннэрдилэр. Онтон ыксаллаах быһыы-майгы хамыыһыйата тыаҕа сылдьыы быраабылаларын кэпсээтэ. Эр дьон бу күн интэриэһиргии боппуруостарыгар хоруйдары ыллылар итиэннэ арчыланан, ыраастанан, булт сезоннарыгар бэлэм тарҕастылар. Улахан сыалбыт орпут диэн Амур нэһилиэгин аҕатын түмсүүтүн тэрийэн уже үлэтин аҕалырга диэн аһаҕас кэпсэтии диэммититтэн өйдөммүт омуньаларбыт. Евгений Яковлевич бэйэтин өттүттэн быйылгы булт сезонун Хокоҥҥо уларыйыыларын кэпсээтэ. Эдуард Трофимович былааттан ол Павликка туохха тыы баһартан элтээх буолун пал ыытыытын туһунан уопсай информация бит. Кыайыы дьыктаанын муус устар хүрбэһэттэ күнүгэр Россия Министорен паркаҕа ыытахтара. Манна ким баҕарар кыттыан сөп. Главная историческай түмэл анал сайтыгар бигэргэниэх тустаахыт. Быйылгы Кыайыы дьыктаанын тиэмэтинэн Сталинградскай уонна Курскай кыргыһыыга Кыһыл Армия кыайыытын уонна Донбаһы фашистар блокадаларыттан босхолооһун туһунан буолуоҕа. Хас биирдии кыттааччы сертификат ылыаҕа, Түрбэ 5 баалтан үөһэ суруйбуттар туйгун көрдөрүүлээхтэр дипломаннан наҕараадаланыахтара. Сиһилии Россия Министориум телеграм-каналыгар киирэн билсиэххитин сөп. Ахсыс Азия оҕолоро оонньуу талисманын дизайн бырайыагын оҥорууга куонкурус саҕаланна. Манна 14 саастарыттан үөһэ саастаах дьон кыттыан сөп. Оонньуу талисманыгар ханнык баҕарар айыллыбыт персонаж эбэтэр кыыл буолуон сөп. Конкурс бастакы түһүмэҕэ муус устар 18 күнтэн ыам ыйын 12 күнүгэр диэри ыытыллыаҕа. Сайапкалары Children of Asia тире якутсобачка яндекс.ру электроннай почтаҕа туталлар. Онно хайаан даҕаны конкурс талисман диэн ыйыах тустааххыт. Ол кэннэ иккис түһүмэххэ дьүүллүүр сүбэ биэс бастыҥ үлэни талыаҕа. Олору официальный контакт бөлөҕөр таһаарыахтара. Онтон түмүктүүр түһүмэххэ онлайн куоластааһын саҕаланыа. Бигэргэммит талисманы бэс ыйын бастакы күнүгэр таһаарыахтара. Кыайыылаахтары сыаналаах бириистэр күүтэллэр. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Махтанабыт биирдиилээхтэрбитигэр салгыы эһиэхэ анаан күндү төрөппүттэр, оҕолор болҕойуҥ, Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын техникума оскуола оҕолорун, төрөппүттэрин аһаҕас тэрээһиннэргэ муус устар хүрбэ иккис күнүгэр ыҥырар. Бу тэрээһин профессионалитет бырайыак чэрчитинэн ааһар. Манна оонньуулар, идэ туһунан кэпсэтии, итиэннэ араас көрсүһүүлэр буолуохтара. Сиһилии билсэр нүөмэргит 32 5 4 61 буолар сирэ Поярков аатынан уулусса 15 нүөмэрдээх дьиэтэ. Идэҕитин сөпкө талыҥ уонна маннык курдук тэрээһиннэргэ элбэхтэ сылдьар наада. Онтон салгыы барабыт. Быйыл Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания Горнайдааҕы Бэрдьигэс филиала төрүттэммитэ. 30 сыла оннуттан бу улуустартан бастыгынан тэриллибит телестудия буолар, оннуттан республикаҕа бастыҥнар кэккэлэригэр сылдьар. Хамаандатын биирдии киһитэ. Онон түмүк таххарыгар үрдээҕин интириэһинэй. Бүтэһик ытааччы түмүгүнэн биирдэ эрэ хамаандалар миэстэлэрэ быһаарыллар. Горнай улууһун олохтоохторун туруорсууларынан 30 сыл анараа өттүгэр Бэрдьигэс телестудия үлэтин саҕалаабыта. Телестудия төрүттэниитигэр сыраласпыт аан бастакы салайааччы Павлина Уйгурова буолар. Ким Александров Гаврил Ильич диэн адьаххай преданный патриот киһи үлэлээбитэ баар балаҕаннаах туох саха киһитэ. Ол кини буоллаҕына ыччаттары түмэн били кини улууска аан маҥнай видеокамераны баһылаабыта Панасонига крупнее диэриттэн онтон эдэр ыччаты түмэн оннук бэлэмнээбит эбит билигин санаатахха махталлаах дьыала. Намнары кытта табаарыстаһаммыт кинилэргэ бараммыт били бэлэмнэммиппит. Уоннаттан НВК-ттан эмиэ көмө баһаам этэ. Биллиилээх журналист Елена Степановна Миронова бэйэтинэн кэлэн уонна оператор Валерий Литвинцева аҕалан туохтаабыта оҕолорбун эмиэ үөрэппитэ. Уонна ханна сырыттыбыт да биһи бары били массыыналаах буолан бары бука бииргэ сылдьар этибит, өлөн хайдары көрөрбүт истэр ото били үлэлиэхтээх дьоннор бэйэлэрэ көрөллөрө ордук буолла. Мин халааччы буолан тиийэн ону истэн хим бир тугу да туохтаах онон онон биһи били түмсүүлээх буоламмыт бу барыта үчүгэй табыллыбыта буолуо дии саныыбын. 30 сыл устата олохтоох телевидение сайдыы баай суолун ааста. Бэрдьигэс телестудия араас сыллардааҕы коллективын үлэлэрин түмүгэр Горнай улуһун олоҕун-дьаһаҕын, историятын, үлэһит үтүө дьонун-сэргэтин туһунан күннэтэ истэ-билэ олороллор. 2009 сылтан төһө да телестудия материальнай-техническэй базата профессиональнай таһымҥа ырааҕынан эппиэттээбэтин иһин, Бэрдьигэс коллективын кыһамньыларынан уус-уран киинэ устан саҕалыыллар. Александра Алексеева Санньыар саас, Ньургун Мартынов Соҕотох буолбатаххын, Ый кыыһа толору кээмэйдээх киинэлэрэ көрөөччүлэр киинэ кириитиктэрин, киинэ бэстибээллэригэр үрдүк биһирэбили ылбыттара. Биһи үлэлии сылларбытыгар коллектив олох эдэр этэ. Үлэбит даҕаны оттон хайысхата оннук бу эдэр хаҥаттан хаҥаны булан-талан үлэлээн иһэр коллектив этибит. Уонна оттон основной улахан ыһылбыт диэн нэһилиэнньэҕэ наадалаах, нэһилиэнньэҕэ туһалаах буолан үлэлиир туһунан толкуйдуур этибит наар. Билигин хала тэрилтэ салалтатыгар элбэх биһи специалистэрбит манна үлэлээбит коллегаларым үлэлии олороллор. Онон киэн туттабын да диэххэ уонна үөрэбин. Хэмээр, хака, хака хэмэйинэ. Телевидение эйгэтэ атын идэлэртэн үгүс уратылаах. Бу хамаанданнан үлэ буолан, хас биирдии специалистан оҥоһуллан тахсар сюжеттар, биэриилэр хаачыстыбалара, таһымнара тутулуктанар. Билиҥҥи кэмҥэ Бэрдьигэс телестудияҕа түөрт айар үлэһит күннэтэ улуус аатын үрдүктүк тутан, олоҕун-дьаһаҕын, дьонун-сэргэтин, үлэтин-хамнаһын, историятын республика ханаалларыгар, араадьыйатыгар сырдатабыт. Маны таһынан хас неделя ахсын социальнай ситимнэргэ дойдум сонуннара таһаарыыларын уонна анал биэриилэри, репортажтары, улахан тэрээһиннэртэн быһа холбонуулары биир дойдулаахтарбыт сир хайа муннугуттан куйаар ситиминэн нөҥүө көрө-истэ олороллор. Олохтоох нэһилиэнньэ санаатын учуоттаан, улууһу бүттүүн хабан, анал рубрикаларынан үлэ барар. Эппиэтинэстээх уонна элбэх сыраны-сылбаны эрэйэр үлэҕэ олус бэриниилээхтик үлэлээбит, кэскилбитин түстэспит, өрүү даҕаны эдэр кэлликтиипкэ сүбэ-соргу буолар дьоммут, төрүттээбит үтүө саҕалааһыннарын, үгэстэрин Бэрдьигэс телестудия бүгүҥҥү коллектива боччумнаахтык салҕыыр. Саҥа күҥҥэ анаан Горнайтан Аделена Тастырова, Иван Слепцов. Саха Республикатын Президенин уурааҕынан 1993 сыл ахсынньы уон күнүттэн Павлов Николай Николаевиһы уонна бары тыыл ветераннарын итиитик-истинник эҕэрдэлииллэр. Сааскы сайаҕас күнүнэн Сонуннары саҕалыыбын студияҕа Александра Алексеева. Маҥнай бүгүҥҥү таһаары туһунан кылгастык билиһиннэрэбин. Үтүө күнүнэн эһиги сонуннар таһаарыыны көрөҕүт студияҕа Аида Ноговицына. Үтүө кэһинэн эһиги сонуннар таһаарыыны көрөҕүт студия Алексей Лукин. Үтүө кэһэннэн эһиги сонуннар таһаарыыны көрөҕүт студияҕа Гуля Данилова. Үтүө кэһэннэн эһиги сонуннар таһаарыыны көрөҕүт студияҕа Варвара Конешникова. Дорооболорун олохтоох Бэрдьигэс телестудия социальнай ситимнэргэ страницаларыгар дойдум сонуннара таһаарыы саҥа үүммүт сылга бастакы биэриитин көрөҕүт студияҕа Аделена Тастырова үлэлиибин. Отон Горнайдааҕы биир идэлээхтэрбитин ититик синик бу үбүлүөйдээх сылгытынан эҕэрдэлиибит. Өссө даҕаны бу маннык үрдүккэ, сырдыкка тардыһа айа тута сылдьын. Үлэлээҥ үлэ ылыгар диэн этэбит үлэҕэ таһаарыылаах буоллун. Күп нэһилиэгин баһылыгын солбуйааччы Анастасия Назаренко сарсыардаттан көхтөөх үлэ быыһыгар олорор. Нэһилиэк ыччатын түмэ тардар уонна тэрээһини торомнуур мунньаҕы бүгүн тэрийэргэ сананна. Күп нэһилиэгин баһылыгын солбуйааччы Анастасия Ивановна Назаренко сарсыардаттан көхтөөх үлэ быыһыгар олорор. Нэһилиэк ыччатын түмэ тардар тэрээһини турумнуур мунньаҕы бүгүн тэрийэргэ сананна. Алло, здорово. Бүгүн кыыскааҕа киэһэ мустуоххайын эрэ бары. Ыччаттаргын хомуйтала. Олохтоох биир кэриҥэ саастаах дьоннор бэйэ-бэйэлэриттэн тутуһан, эйэ-дэмнээхтик биир санааҕа кэлэн, төрөөбүт нэһилиэктэрин сайдыытын салайаллар. Кинилэр бары араас эйгэҕэ таһаарыылаахтык үлэлииллэр. Дьиҥинэн, Күп нэһилиэгин дьоно бары ынырык активнайдарбыт, ынырык түмсүүлээхпит, эдэр ыччатыгар ыччат ол өттүтүгэр оһуоба түмсүүлээхпит. Хас мероприятие, спортивный буоллун, культурный өттүтэ буоллун барытыгар кыттабыт. Бу кэмҥэ сэлиэнньэ биир уһугар Филипп Валерьевич аҕам саастаах ытык дьону кытта кэпсэтэн, турар суруктары быһаарарга сөптөөх сүбэни-аманы ылан баран, ыччаттарын хомуйан олохтоох култуура киинигэр турунна. Кини бэйэтэ хочуолунайга старшай маастар. Төрөөбүт дойдум сэргэх олороруттан үөрэбин уонна оннук буоларын туһугар сырабын ууран туран астына-дуоһуйа үлэлэһэбин, диэн санаатын үллэстэр. Тоҕо он сылларда холаатаххына туох буолла дьиһин уже төттөрү хайаан эрэр. Урут ыллыы хаҕана билин эстэ сайан баран олох билин үчүгэй буолан эрэр булла дьиһин. Хайдыы киирэн интернет кэлэ хайаан уот. Дьон сэргэхтик олорор аа мин холуура коллективпар улахан аҥара барыта эдэрдэ барда сорока лет үлэлииллэр. Ата хидде активный спортсмен уолаттар барыта манна эмиэ төрөөбүт хайаабыт уолаттар Бэлиэр култуура киинигэр күп ыччата муһунна. Төгүрүк остуол тула олорон нэһилиэк култуурунай, социальнай үлэтин ырытыһаллар, идиэйэлэри этэллэр, тэрээһиннэри былаанныыллар. Ол былааммытыгар булланы биһиэхэ киирэр бу үлэ сыла биллэриллибитин туһунан дэриэбинэбит ытык кырдьаҕастарбытыгар үлэни кыайбат соҕотох түөтэлэрбитигэр игин үлэлэһиэххэ, көмөлөһүөххэ, кыайбат үлэлэрин игин үлэлиэхпит диэн кэпсэтэ сылдьабыт. Күп кэскиллэрэ ыырдара кэҥээн, кэккэлэрэ улаатан иһэр. Ол курдук бу манна олус элбэх олохтоох ыччаттар киирэннэр көхтөөх кыттыыны ылаллар. Үтүө күнү ким диэн ааттааххыный? Ичкүс Рустам. Аха. Билигин тугунан дьарыктанаҕыный? Билигин пока Олег түн күнүн кыйга көмөлөһө дьабын. Бэм студеммын. Хаһыс курс күнү? Студент студеннам деп бүтүм. Бастыгы үөрэхпин бүтэрдим. Бульдозерист. Бульдозерист диэн. Очо дойдугар кэлэҥин үлэлиһи дьаҕан. Ким диэн ааттааххыный? Просимов Рома. Рома үтүгүннэн. Дьэ, бу түмсүүгэ киирбитиҥ төһөр буолла? Оттон бу хаҕарды. Хаҕарды. Кыттыһан, үлэлэһэн эрэҕин. Билигин тугунан дьарыктана дьаҕан? То Олег Аннахын көмөлөһөн үҥкүүлүүргэ. Үҥкүүлүүргэ дьэ. Ааха. Бу маннык курдук түмсүүгэ сыдьаҥын, уопсана бу ыччаттар сыдьаҥыт арадьыйар, оннуттан көхтөөх кыттыынылар булахыт дьэ. Күп национальнай эбэҥки нэһилиэгин ыччаттара маннык курдук түмсэ түстүлэр даҕаны араас ыарахан да буоллун, арыый киһи кыайар да буоллун тэрээһиннэри, боппуруостары бэйэлэрин илиилэригэр ыланнар түргэн-түргэнник оҥорон кэбиһэллэр. Дьэ бу курдук түмсүүлэр Сахабыт сирин үрдүнэн элбии турдунар уонна күп нэһилиэгэ кыдьык сайдыыта инники кэскилэ ыччатыттан тутулуктаах. Онон бу ыччаттарга биһиги билэн турар ситиһиилэри баҕарабыт. Бүтүн Саха сиригэр күп сириттэн эҕэрдэ! Киркибитил! Аскалон Семенов, Александр Колмогоров, Саҥа күн, Уус Маайа. Маҥнайгы тугут төрүүрүн уруйдуур айхаллыыр Эвинек диэн оҕо бэстибээлэ Муома улууһун Улахан Чыыстай нэһилиэгэр буолан ааста. Бу туһунан сиһилии кэлэр материалга көрүөххэ. Быйыл Улахан Чыыстай нэһилиэгэр бастакы тугут муус устар маҥнайгы күнүгэр Худи Харучи община ахсыс нүөмэрдээх ыстаадатыгар төрөөбүт. Маҥнайгы тугут төрөөбүтүн уруйдуур Эвинек оҕо бэстибээлэ алгыһынан арылынна. Бу күн оскуола үөрэнээччилэрэ уонна коллектив түмсэн, эбээн төрүт таҥаһын таҥнан, парааттаан киирдилэр. Бу кэннэ тэтимнээх флешмоб үҥкүүтэ саҕаланна. Эбээннин курдук эмиэ хылаайа быраха эбинэктэннэр тутан эмиэ бэйэлэрин традицияларын туохтаан сохранигана эбээнскэй таҥастаах хээдьэлэрин туох барнаарты буоллун, маамык буоллун күрэхтэрин бэйэлэрин истэригэр оскуола иһигэр ыыталлар. Таҥастарын, туохтарын, ырыаларын, тылларын диэбит курдук. Өбүгэлэрин, төрдүлэрин, таҥастарын, саптарын бэйэлэрин аатыр сылга биирдэ кэтэннэр, иҥиннээннэр, хайааннар бэйэлэрин ис туруктарын баһараллар буоллаҕа дии. Хинда, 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 хинда. Биир сүрүн күрэҕинэн һээдьэ тиитэ буолар. Бу эбээн норуотугар күнүн күүтэ диэн ааттанар. Былыр туундараҕа һээдьэ тула түмсэллэр эбит. Бу түмсүү түмүгүнэн хас киһи сылы туораабытын, төһө оҕо эбиллибитин ааҕаллара эбитэ үһү. Оттон эбиниэк бэстибээлгэ алын кылаас үөрэнээччилэриттэн саҕалаан, һээдьэ тула түмсэн, бастыҥ этээччи иһин күрэхтэстилэр. Бу манна һээдьэҕэ буоллаҕына первый класстан бары кытыннылар. Онтон класстарга буоллаҕына биирдии иккилии оҕону постоянно үөрэтэбит. Маны көрөммүт, көрөммүт бу оҕо этиэн сөптөөх оҕо эбит диэммит бэйэбит үөрэтэбит һээдьэни. Ыраах хоту сытар дойду үөрэнээччилэрэ олус талааннаах, ыллыыр-үҥкүүлүүр дьоҕурдаах эбиттэр диэн бэлиэтии көрдүбүт. Тохсус кылаас үөрэнээччитэ Даяна Даянова эбээн тылынан умсугутуулаахтык ыллыырын кэрэхсии иһиттибит. Мин начальник класс буталлыбын. Кыра дьон десакка ыртахпына ыллырбын ыртаһа билүүр Ол иһин булаҕана начальник класска тахсан баран ыллыыр буолбутум. Ото ырыам буолаҕана суолтата олененок туһунан, который утуйан хаалбыт утуктуу сылдьар оннук гынан мааматын сүтэрэн биһэр. Итиэннэ эбээннэр төрүт оонньууларын Хотугу многоборье күрэҕин сэргии көрдүбүт. Үөрэнээччилэр үс төгүл ыстаныыга, маамыктаны быраҕыыга, наартаны ойууга күрэхтэстилэр. Табаны быраҕар чэпчэки диэтин дии, тоҕо инник дии санаатын? Ол сүүрэ сыртаана сүүрэ сыртаана кэнититтэн аккыратан быраҕаҕына дии. Утарсааччылары хайдахтарый? Шейдер. Шейдер дэмиэ. Бараатыралар Чыкытаат тиһиини. Манна билигин наартаны ойоллорун көрөбүт үөрэнээччилэр. Манна саами сүрүнэ булааны кыттааччылар этэрбэстээх ыстаныахтаахтар эбит. Хотугу мунугу диэн бу биһиги төрүт оонньуубут буолла. Былыр-былыргыттан өбүгэ аһааттан оонньоон кэлбит оонньуулары эбээннэр. Ол иһин буоллаҕына бу эбээн оҕолоро манна ыстаҕастар уонна үрдээх дьаныардаахтык көҕүйэн туран дьарыктаналлар. Ол иһин результат син баар гынан баран биһиэхэ бу хоту ыраах олорор буоламмыт биһиэхэ выезд мөлтөх, күрэхтэһиибит аҕыйах. Ол иһин онно моһуоктаахпыт арый. Сылын ахсын ыытыллар үҥкүүнү ырыаны оройуттан тутар оҕолор айар дьоҕурдарын, эт-хаан өттүнэн кыахтарын көрдөрөр Эвинек бэстибээлэ үөрэнээччилэр, оскуола коллектива, олохтоохтор долгуйа күүтэр бэлиэ күннэрэ буолар. Бэстибээл эбээн омук төрүт култууратын, үгэһин оҕолорго билиһиннэрэр сыаллаах, итиэннэ омук быһыытынан бэйэ ис туругун арыйар суолталаах. Корякина Эвелина, Тарабукин Роман, седьмой класс. Дая Барашкова, Александр Слепцов, Катерина Азарова, Саҥа күн, Муома. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги бу биэрэбитигэр баһарбыт байыстары өйүүр аһымал акция туһунан кэпсэтэбит. Биһиэхэ ыалдьытты кэллилэр. Ил Түмэн депутата Татьяна Егорова түһэ сырдынан итиэннэ Лига женщин общественной түмсүү председателя Антонина Титова. Это бу Лига женщин түмсүү туһунан кэпсэтиибитин саҕалыахха бу түмсүү хас сыллаахха хайдах арылынна? 2012 сылга биһи лигабыт тэриллибитэ. Онно активистар, дьахталлар округтарынан, пригородтарынан ити түмсүү дьахтар геннэрэ. Таба арылыбыкыт балайда ырааппыт эбит, онно бу сыллар тухары туох үлэлэр, хамсаһаннар бардыларый? Оттон улахан үлэ барбыта, ону булаана самое главное туох биһи куораппытыгар бастакыннан арыллыбыта Центр помощи семьям Тырчи диэн баар этэ. Временный приют диэн баар этэ. Ол биһиги инициативабытынан биһиги бэйэбит үлэлээн онно көмө бөҕө оҥорбуппут многодетный элбэх оҕолоох дьоннорго. Оттон бу байыстарга, баһарбыт байыстарга өйүүр акцияттан билигин хайдах көмөлөөхөт эһиги? Биһи буттун Бу операция аҕаланыаҕыттан эмиэ туох баар күспүтүн бартын ууран тураммыт, дьахталлар түмсэммит, тугу сатыырбытынан, сатаабаппытынан ити блиндажные свечи да оҥоробут, ити шелкопряды России да кыттыһаммыт, маскировочные сети да Наскы да оҥорсобут, баайбыппыт. наскы да баайабыт, кээнчэ да тикпиппит диэбит курдук итинник гынан выставка тепло материнских рук диэн эмиэ тэрийэммит, онно эмиэ элбэх тугу таҥаһы тугу хомуйаммыт ыыппыппыт билиим буоллаҕына бу аһымал акциябыт именно эчэйэн сытар уолаттарга көмө буолар. Биһи биир активисткабыт Туяра Николаевна Константинова Москваҕа саха волонтер диэн хамсааһыны саҕалаабыта. Ол кини кинилэргэ көмө буолаарыбыт быһыл бу кыһын устата хаста даҕаны эмиэ инники аукцион акция ыыппыппыт. Онно хаччы хомуйаммыт кинилэргэ ыытабыт. Онно кинилэр бэйэлэрэ били госпитальный набор диэн зубной пастаттан саҕалаан били шоколадка, кофеға тиийэ били көмө оҥороллор. Онно амтах олорон эрэннэр эмиэ бэйэлэрин ас астыыллар, били дьиэлэрин астарын умнубатыннар диэн оҕолору өйүүллэр. Ол онно биһиги эмиэ кинилэргэ эмиэ бу бэйэлэрин дойдуларыттан көмө буолабыт. Бу акциябыт буоллаҕына строительнай рынокка буолар. Онон Данилов Иван Иванович Ил Түмэн депутата эмиэ биһигини күскэ өйөөн онно харсын 12 чаастан саҕаланар, онно дьонноруттан барыгытын бары кэлэн кыттыһын, көмөлөһүн, атыылаһын, онно биһи били выставка продажа курдук оҥоробут сөп. Онно удамыр сыанаҕа кэлэҥҥит барытын барынньаттан хаҕалаан этэргэ дылы били таҥаска тиийэ барытын кэлэн атылаһыахтарын сөп. Ол хаччыны барытын биһи ол саха волонтердарга ыытаммыт хас биирдии уолга бу дойдуларын сылааһын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Үчүгэй. Хамсааһын, онтон уолтары тэһин биир сибээһи тутуһарыттаххыт, кинилэр ордук били бэйэлэрин баҕаларын эмиэ этэллэр дөбөтөр хайдаҕый? Биһи, конечно, билбэппит, ону саха волонтердар кинилэри кытары сибээстэһэллэр, олох дьиэлэригэр кэлиэхтэригэр диэри, билиҥээҥи диэри уже выпискаламмыт да дьоннор уолаттары кытары син биир сибээстэһэ сылдьаллар. Онно булана бу акцияҕа өйөөбүт наһаа махтанабыт. Иван Ивановичка уонна булана хасын гаражная распродажа диэн буолар. Онно таҥас саҕалыахха син, тугу эрэ атылыахха син, ол хачы барыта саха волонтердарга биһыытабыт. Онтон письмо солдату диэн буолар. Онно дьахталлар центральный округ дьахталлар активисткалара мастер-класс ыыталлар оберег. Оттон үксүн туохха үөрэллэр эбитий дьэ бу байастарбыт тугу-тугу оннуттан ыыттыгытый? Онтон били кыһын устата буоллааны холбора балыктарын хаакталлар эбит сөп. Ону балыгы буоллааны антах били ыытан кинилэр кыргыттар оһака волонтердар бээлэр ыһаарылаан диэбит курдук ылаастыйдьан туттараллар. Берискилэрин ахталлар, хахалыы алаадьыларын ахталлар эбит. Ону холобура кыргыттар онно бу студеннары кытта студент оҕолору кытта антах Москваҕа үөрэнэ сылдьар оҕолору кытта бары кыттыһаннар наһаа үчүгэйдик астаан биэрэллэр эбит сөп. Ону механыахпар холобура бу бааһыран сытар оҕолорго, дьиэлэрин ахтан сытар оҕолорго улахан күүс-көмө буолар дии саныыбын. Өссө биирдэ бу акцияҕа көмөлөһүөн, кыттыһыан баҕалаах көрөөччүлэрбитигэр санатыахха ханна буоларый? Хассы Хасын строительный рынокка оранжевый. Торгово-выставочный центр. 12 частан. 12 частан кэлэн, оттон механехпар күн устата кэлэн атылаһан, бэйэҕит кылааккытын киллэрэн диэн биһи көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Уонна түмүккэ бэйэҕит баһаан аатын баһаалыста. Онтон төһө кылларынан уолаттарбыт бары этэҥҥэ эргиллэн кэлэллэрин наһаа баҕарабыт, күүтэбит. Бу барыта ол эчэйбит баастар этэргэ дылы үчүгэйдик оһон, улахан дьайыыта суох бары этэҥҥэ дьиэлэригэр төннөн кэлэллэрин кэтэһэбит. Биһи лигабытыгар син биир бу мин икки быраатым онно бааллар сылдьаллар. Биһи активисткалар уолаттара бааллар. Ол иһин, конечно, биһи олох ис сүрэхпититтэн кинилэр түргэнник кэлэллэрин күүтэбит. Это бу маннык түмсүү баара сүрдээх. Ата кыдьык туох диэххэ сөбүй? Хайҕабыллаах, биллэн турар. Уонна норуот күүһэ, көмүөл күүһэ дииллэр. Үгүс элбэх тон хака дьоно мэлдьи баннык тутуһа ырыттахпытына, бары түмсүүлээх буоллахпытына, биһиги этэргэ дылы барытын кыайыахпыт. Сарсын 12 чааска строительный рынокка эһигини күүтэбит. 12 чаастан кэлэҥҥит онно эһиги бэйэҕит кылааккытын киллэрин диэн биһиэхэ Уонна барыта кэрэ буоллун, билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт. Үтүө сарынан күндү көрөөччүлэрбит, Дьокуускай куоракка аҕыс чаас оруобуна саҥа күн биэрии көрдөрөр иһитиннэрэр эһиэхэ бүгүҥҥү күнү бары хадара уруйдуй, халы үөрэн көтөн туран биһиги саҕалата. Оннотон бу үүмүт күн эһиэхэ күскүтэр күүс эптин, эрэлгитигэр эрэл сахтын күндү көрөөччүлэрбит. Бээтинсэ нэдиэлэ күнэ муус устар сүрбэ иккис күнэ. Бүгүн олохтоох бэйэни салайыныы күнэ итиэннэ Оннотон бу Арассыыйаҕа булгаахтар күнүн биллэрилэр эбит. Оннотон бу идэҕэ үлэлии хамныы дьахаччыбытын суоттаан, расчеттаан бу хүрдээх биле туох идэ буллаа дии. Хадара тулууру ирдиир итиэннэ хадара маннык биле олох чопчу буолуохтааххын сыһа аахтын биирмэ копейканы кэлиэхтэрэ сүөх устуохтарын диэбитин. Оння тэбиһэн куобата оннотун хадара биле туох дии хаччыга үлэлиир дьоннор маннык уопсайынан туохтарый? Хадара тулуурдаах уна кытаана оҕус буолаллар. Мин билэрбит онон бу идэҕэ үлэлиир дьоҥҥо итии истиҥ төлөннөөх эҕэрдэбитин ыытабыт. Бүгүн кинилэри эһиги эҕэрдэлиэхтээххит, бараҥҥыт тылгытынан, үтүө тылынан эбэтэр кыракый хэмэй хакалааты биэрдэххитинэ олус үөрүөхтэрэ эһиги бу үлэһиттэргит, биир идэлээхтэргит. Та күндү көрөөччүлэрбит салгыы күммүт дьылбыт туругун билсиэххэ. Саха сирин күнү жылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга күнүс 4 градус сылаас, илин эҥэр 3-7 градус сылаас буолуоҕа, соҕуруу улуустарга 2 градус тымныы, Бүлүү бөлөх улуустарга 1-4 градус сылаас, Өлүөнэ ылын тардыытынан 1 градус сылаас уонна 3 градус тымныы буолуоҕа. Арҕаа улуустарга 0 уонна 3 градус сылаас, Халыман улуустарга 2 градус тымныы уонна 8 градус сылаас. Дьааҥыга 5-10 градус тымныы, онтон хотугулуу арҕаа улуустарга 4-17 градус тымныы. Дьокуускай куорапытыгар сарсыарда 6 чааска 2 градус тымныы, салгын баттааһына 709 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куорапытыгар хотугулуу арҕааттан секундаҕа 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн киин куоракка 3-5 градус сылаас буолара сабаҕаланар. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон эпиирбит устата туһалаах интэриэһинэй сюжеттар баар буолуохтара, онон тэҥэ ыалдьыттар кэлиэхтэрэ. Оннотон бу оҕо кинигэтин бырааһынньыга буолаары турар эбит. Ити туһунан эмиэ биһиэхэ айар кинигэ кыһата уонна смарт библиотека сүрүннүүр библиотекара кэлэн үрдээх интэриэһинэйдик тэрээһин туһунан кэпсиэҕэ. Өлбөт үйэлээх буол акция туһунан бүгүн биһиги эмиэ кэпсэтиэхпит. Итиэннэ Саха национальнай көдүрээһиннэрин компания Сандал саас акциятын чэрчитинэн нэһилиэктэргэ тиийэн устубут материалларын биһиги хайаан даҕаны бүгүн эһиэхэ көрдөрүөхпүт. Итиэннэ үгүс элбэх баар буолуоҕа сонуннар, сулустар сүбэлэрэ. Билигин уна салгыы республикабыт солун истиэххэ. Үтүө сырданнан эһиги сахалы соннор көрөҕө студия Алексей Семенов үлэлиибин. 2025 сыл бүтүөр диэри хаарбах дьиэттэн дьону көһөрүү программаннан 60-тан тахса тыһыынча киһини көһөрөр былаан турар. Бу боппуруоһу быһаарыыга регион салалтата тутуу дирекциятын арыйда. Тэрилтэ хаарбах туруктаах дьиэлэринэн дьарыктанар уонна бары муниципальнай оруйаттары кытта ыкса ситимнээхтик үлэлиир. Күн бүгүн 478 тыһыынча квадратный метр иэннээх хаарбах туруктаах дьиэни босхолоотулар. Программа иитинэн 2019 сылтан ыла 160-тан тахса элбэх квартиралаах дьиэ тутулунна. Саҥа квартираларга 14 тыһыынча ыал көстө, ону таһынан 3 тыһыынча 800 ыал харчыннан компенсациялла. Маныаха бэҕэһээ Бэрдигэстээххэ хаарбах туруктаах дьиэлэртэн көһөрүү программанан Сэргэлээх түөлбэтигэр түөрт этээстээх төрдөн биир квартиралаах дьиэ бастакы сыбаайата түстэ. Үлэни Сахастрой Транс тэрилтэ оҥоруо, тутуу бастакы түһүмэҕэр уопсайа 63 сыбаайа түһүөхтээх эбийиэги 2 тыһыынча 24 сылга түмүктүүр былааннаахтар. Санатан эттэххэ, Горнай улуугар Олорор дьиэ уонна куорат эйгэтэ национальнай бырайыагынан 2025 сылга диэри 91 хаарбах дьиэни көтүрүөхтэрэ, манна билигин 603 чөрдөһөттө киһи олорор. Хабаайатын түһэрэбит, тоҕо көҥдөйүн батын таһаарабыт. Ити бастакы подъеһа полностью тутуллар уонна эһиил декабрь ыйга, ахсынньы ыйгаттан туохха этэҥҥэ буоллаҕына үлэҕэ киириэхтээх. Ити бастакы этапа. Пока бу олохтоох уолу кытта доҕордоһо сылдьыбыт Павлов Алексей Христофорович крана погрузчига. Онтон биһиги бэйэбит бригада аҕалыахпыт өссө кладкатыгар уоннаттан уопсай тутуутугар барытыгар тус-туһунан бригадалар кэлэн үлэлиэхтэрэ. Үлэ киһитэ диэн Ил Дархан анал бириэмийэтин ылар биһон киһи ааттара билиннэ. Манна араас идэлээх, араас саастаах дьон киирдилэр. Холобур, тутааччылар, слесардар, электросварщиктар, быраастар, учуталлар. Үс үстүнчала бириэмийэни анааһын үс түһүмэҕинэн барда. Бастаан тэрилтэлэрин иһигэр талбыттара, онтон докумуоннарын туһааннаах министерстволарга ыыппыттара. Ол кэннэ сайаапкалары анал хамыыһыйа сүүмэрдээбитэ, ол түмүгэр үлэ киһитэ бириэмийэ биоһон киһиэхэ туттарыллар буолла. Быйылгы үлэ сылыгар маннык бириэмийэ бастакытын олохтонно. Онон анал комиссия үс түһүмэҕинэн сүүмэрдээтэ. Уопсай 205-тэн тахса тэрилтэттэн сайаапка киирдэ. Олортон биэһин төһүү үлэһит бириэмийэ ылыаҕа. Мэн Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтигэр Манчаары спортивнай комплекска үгэскэ кубулуйбут ветераннар спартакиадалара быйыл уһатыс төгүлүн нэһилиэк көхтөөх спортсменнарын спорт бырааһынньыгар муста. Барыта 26 нэһилиэктэн 418 ветеран спортсменнар аҕа спорт көрүҥэр күрэхтэстилэр. Ол курдук хабылыкка, хаамыскаҕа, остуол тенниһигэр, дуобакка, саахымакка, даарска, булдьаны тыга эстафетаҕа илин-кэлин түһүстүлэр. Спартакиадаҕа сылын ахсын хамаандалар көхтөөхтүк, ураты формалаах, плакаттардаах кэлэн нэһилиэктэрин чиһин көмүскүүллэр. Күрэхтэһии түмүгүнэн Майа ветераннара бастакы күөҥҥэ таҕыстылар. Иккискэ Төҥүлү хамаандата итиэннэ үһүс бочуоттаах миэстэни Аллараа Бэстээх хамаандата ылла. Биһиги бэтэрээннэрбит сүрдээх көхтөөхтөр, кинилэр сэбиэскэй кэмҥэ иитиилэрэ сүрдээҕин дьайар быһыылаах. Ол курдук аҥардас бэйэлэрэ эрэ буолбакка, оҕолорун, ыччаттарын эмиэ маннык чөл олоххо ырааска, кэрэҕэ тардыһыыга ити бэйэлэрин кыттыыларынан көрдөрөллөр дии саныыбын. Онон биһиги бэтэрээннэрбититтэн сүрдээҕин үөрэбит, араас түмсүүгэ бардыга сылдьаллар, аҥаардас спортунан уонна физкультуранан эрэ дьарыктанар буолбатахтар. Бэйэлэрин нэһилиэктэрин иһигэр культура эстафетатыгар, выставкаларга, спортка, онтон да атын түмсүүлэргэ барытыгар сүрдээх актыыбынайдык кыттар буоланнар, бүгүҥҥү күрэххэ ити 418 киһи 26 нэһилиэктэн кэлбитэ да дакаастыыр дии саныыбын. Бу чааска сонумут итинник салгыы саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания биэрилэрин саҥа күн ситэрэр. Биир идэлээхтэрбэр махтал, онтон салгыы күнү көрөөччүлэрбит тускул билгэтин истиэххэ. Үтүө сырданан телевизоры көрөөччүлэр. Бастаан туран Дьөһөгөй Айыы сылынан уонна тапталы кэрэни төрүттээччи, оҕо кутун аҕалааччы Айыыһыт Хотун ыйынан эҕэрдэ буоллун. Дьэ быйылгы сыллаахха айылҕабыт дьиктитэ элбээн иһэр курдук. Аны хаар быта, былахыта диэн үөн үөнү көрөннөр үгүс киһи соһуйбут. Биһиги оҕо эрдэхпиттэн көрөр буолан улахан соһуйуу суох. Дьоннорбут хата кэпсэтэллэр этэ. Хаар үөнэ бөҕө түспүт, хаарбыт сотору барыйык диэн. Улахан хаардаах дьылга айылҕа бэйэтэ көмөлөһөр үһү. Дьэ быйылгы сыллаахха үргэлбит ыйы кытта алтыста. Бу муус устар 20 күнүгэр буолла. Манна үргэлбит ыйы үрдүнэн олох чугаһынан ааһыстылар. Онон эһиилгиттэн ыла алтыһыыһыктар дуу диэн эрэл санаа баар. Алтыстахтарына күммүт-дьылбыт мантан ыла көнөн барар. Билигин муус устар 20 күнүттэн муус устар 27 күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тус буолун. Киин улуустарга Киин улуустарга бу субуотаарыга түүҥҥү өттүгэр 8-9 градус тымныы, күнүгүн 2-3 градус сылаас буолар. Оттон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 5-4 градус тымныы, күнүгүн 5-6 градус сылаас буолар. Дьэ уонна киин улуустарга бу бэнидиэнньиккэ, чэппиэргэ 10-11 миэтэрэлээх тыал түһэрэ күүтүллэр. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга Субуотаҕа өрүлгэ түүҥҥү өттүгэр 6-9 градус тымныы, күнүһүн 3-4 градус сылаас буолар. Сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 4-5 градус тымныы, күнүһүн 4-6 градуска тиийэ сылыйар. Аны соҕуруулар хаалуустарга. Соҕуруулар хаалуустарга субуотары көтүүҥҥэ 7-8 градус тымныы, күнүһүн 3-4 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 5-4 градус тымныы, күнүһүн 4-6 градус сылаас буолар. Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө бу субуотары түүҥҥэ өттүгэр 12-13 градус тымныы, күнүһүн 3-1 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 16-17, күнүһүн 2-3 градус сылаас буолар. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга диванна республикатынан саамай тымныы буолла. Ол курдук субуотарга билигин даҕаны түүнү сүүрбэ 18 градуска тиийэ тымныйа турар, күнүһүн 0-1 градус сылаас буолар. Онтон сирэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 11 градус, 18 градус тымныы, күнүһүн 5 уонна 4 градус сылаас буолар. Аны Халыман Дигир улуустарыгар. Халыман Дигир улуустарыгар бу субуота арыгы түүҥҥэ өттүгэр аҕыс 6 градус тымныы, күнүһүн түүт 2 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр аҕыс 9 градус тымныы, күнүһүн 5-4 градус сылаас буолар. Арҕаа Арктика улуустарыгар. Арҕаа Арктика улуустарыгар билигин да тымныы күнүстэри түүннэри, ол курдук субуота өрөбүл күн түүнүн 13-14 градус тымныы, күнүһүн 11-9 градус тымныы, онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 14-13 градус тымныы, күнүһүн 8-9 градус тымныы буолар. Дьэ ону күммүтүгэр куһаҕан күннэрбит эмиэ син биир бааллар, ол курдук эстиилэр буола тураллар. Билигин ол гынан баран бу нэдиэлэ арыйдаҕына, бу субататтан саҕалаан сэрэдэҕэ дылы үчүгэй күннэр тураллар. Онтон бу чэппиэр күн 5 бааллаах улахан куһаҕан күн кэлэр. Онон бука диэн бу сүрэх сүрэх хаан баттааһыннаах дьоннор уонна ордук транспордаах дьоҥҥо бу күҥҥэ сэрэхтээх. Сайдам санаалаах сахам дьоно. Уол оокутун ох оҥорон уҥа хонноҕор кылыммыт, кыыс оокутун кыптыы оҥорон хаҥас хонноҕор кылыммыт, көмүс ньээкэ уйанан охтооччу, таптал таҥарата, дьиэ кэргэн төрдө, айыыһыт ийэ хотун бэттэх көрөн мичик гын, туску. Айыыкыт суола арылыннын, иэйэхсиккит суола тэлэлиннин. Аҕыс айыыһыттарга таргыстастыннар, сэттэ иэйэхситтэргэ тэҥэрдэстиннэр. Чэгиэн буолун, чөл буолун. Аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Тускул билгэтэ ити курдук күнү доҕоттор, биһиги махтанабыт уонна мэлдьи бээтинсэ ахсын тускул билгэтин көтүтүмэҥ. Оттон дьэ бу WhatsApp ситимҥэ үлэлиибит диэн эһиэхэ этэн турардаахпыт. Оннуттан бу номнуо эҕэрдэ кэлэн сытар. Манаттан биһи ааҕан иһитиннэрэбит. Ыраах Муома улууһун Чуумпу кытыл сэлиэнньэтигэр олорор дьүөгэбэр Зинаида Иннокентьевна Слепцоваҕа сайаҕас сааскы сарсыарданан салгын хоту эҕэрдэ ыытабын, баҕарабын бары кэрэни ырааһы Дьокуускайтан Азалия Алексеевна диэбиттэр. Онтон биһиги эмиэ Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компаниятыттан итии истиҥ эҕэрдэҕитигэр кыттыһабыт. Куоракка олорор көрөөччүлэрбитигэр анаан биһиги көрөөччүбүт тыа сирин сарсыардатын уһулан ыытар. Көрүҥ ээ бу хайдах курдук кэрэтний. Онтон номнуо сарсыарда тахсан сылгыларын көрөр, бэрийэр. Номнуо төрөөбүт эбит бу оҕолоох эбит. Көрүөххэйиҥ эрэ бу. Булунчук, уучукучук диэн курдук. Махтанабыт видеоларгытын, харсыларгытын ыытаргытыгар, өссө даҕаны ыытыаххытын сөп, пиирбит бүтэрэ ыраах, онон эһиэхэ көрдөрүөхпүт уонна кэпсиэхпит биллэн турар дии биир бастакыннан ыыттахытына. Оннук курдук. Солун кэпсээтэххинэ элбэх буоллаҕа дии. Халгы кылгас тохтобул. Күндү көрөөччүлэрбит, Саханы санааны көдүрэр компания Сандал саас бырайыагынан Алдан улууһун Бөллөөт нэһилиэгэр сырытта. Устар бөлөх Алдан оройуонун Бөллөөт нэһилиэгин икки бөһүлэгинэн хатыстыыр уонна Угаян сэлиэнньэлэринэн сылдьан үлэлээтэ. Бөллөөт нэһилиэгин кэрэ аҥардарга Бөллөөт нэһилиэгин кэрэ аҥардара бары кэриэтэ иистэнэллэрин биһиги устар бөлөхпүт олус сэргии көрдө. Эр киһиэхэ, дьахтарга, оҕоҕо аналлаах эбэҥки национальнай таҥаһын, ону тэҥэ туттар малы, эбэҥки норуотун үгэһин, сиэрин-туомун туһунан айан-тутан, тигэн таһаараллар. Араас быыстапкалары кэрийбит, таһымнаах дьаныырдаахтык дьарыктанар эдэр иистэнньэҥнэр нэһилиэк маастардарын оҥоһуктарын быыстапкатын Бөллөөттөөҕү култуура дьиэтигэр тэрийэн устар бөлөхпүт бараһырытта элбэх оҕолоох улахан дьиэ кэргэн ийэлэрэ таба тириититтэн түүлээхтэн тигиллибит сонноро бэргэһэлэрэ сарыы таҥастара быыстапкаҕа тураллар оннотон бу туһунан сиһилии кэлэр материалга көрөххө. Родовой община Бута диэн бар биһиэхэ Стручковтар дьиэ кэргэн олор ийэлэрэ бу эдэр биһиэхэ кэскиллээх истэнньэҥмит бу элбэх оҕолоох ийэ бу бэйэтин дьиэтин кэргэнигэр бу маннык сарыы таҥаһы бу бэйэлитэ кэргэнинээн таҥастаан бу бэйэтэ кыргыттарынаан тигэн биисэрдээн тигэр дальше баран истэхпитинэ була бу дьэрэкээн улахан бу таба төбөлөрүттэн тигиллибит бу тириитин төбөлөрүттэн тигиллибит кумалааннар кумалаан диэн көбүөр эбэҥкили бу манна арааһынай бу түөт муннуктаах оҥороллор бу маннык төгүрүк бу таба бу муннулара бу бу харахтарынан бу тиген бу арааһынай бу харахтаах курдук бу Сигаева Антонина Александровна диэн бу эмиэ эдэр биһиги де кэскиллээх истэнньэҥмит була наһаа үчүгэй бу эмиэ бу сарыыны илииннэн барыта былыргылыы технологиянан түҥ былыргылыы ыһааран талкылаан бу илииннэн имитэн уонна бу вышивкалыыллар былыргылыы көр кетен көр бу маннык наһаа үчүгэй бу үчүгэй баҕайы сыпсылаас аха бу буолланы дьэ бу мантан саҕалаан бу манекеннарга турар бу саҕынньахтары биһиги бөллөөппүт нэһилиэгэр иккис киһиннэн буолбут норуот маастара буолбут бу хомойуох иһин былырыын биһиги кэккэбититтэн улахан ыарыттан туораабыт Валентина Гаврилова бу иистэммит дьиэтин кэргэнигэр тикпит оҕолоругар сиэннэригэр тикпит таҥастары бу барыта олох бу бэргэһэлэрэ сонноро атахтарын таҥастара аны буола бу маннык этэрбэстээх курумуу дэнэр буһун тобугуттан уһун буолар ол бу дьэрэкээн ойуулаах анан барыта бу тус туһунан ойуулара бу төһөннөн мелкай маннык ойуулардаах мындыр истэнньэҥ биллэр. Бу маннык буоллаҕына төгүрүк буоллаҕына бу төһөннөн бу киһи элбэх ыччаттардаах онон кини маннык туга элбээн иһэр эргимтэтэ. Аха, бу манан буланы кини төһө элбэх туга өссө ситэ баран иһэр маннык улаатан иһэр суолталаах барыта. Бу буолла заготовкалар ситэ бүүрүгэ суох. Бу маннык маҕанынан бүүрэн ол аата бүттүм диэн бу бу түмүктэнэн этиллэр бу. Аха, бу, например, бу буолана тыс кырыдаһыктарыттан тигиллибит барыта. Саамай бу эбэҥкилэр туттар тэриллэрэ туох баар мааны таҥастарын, хорохтор булланы отоннорун аһылыктарын, бу маннык угар киэргэллэрин угар анаан иһит. Бу туох матаҥа дэнэр. Иһэ буоллаҕына туос буолар. Туос уонна бу таһын буоллаҕына тыһынан, күһүҥҥү тыһынан, күһүҥҥү тыһынан хайыллар оҥороллор. Онон буоллаҕына бу Валентина Николаевна аата, конечно, сүппэт оҕолоро төһө баалларынан бу маннык маннык наһаа мындырдык, наһаа үчүгэйдик тигэн бу олорон ааспыт диэн норуот маастырдаахпыт диэн киэҥ туттан кэпсиибит уонна көрдөрөбүт бу наһаа үчүгэй. Бу барыта хуолталаах. Гермогенова Лариса Давыдовна диэн бу эмиэ орто хаастаах биһи хаамай туох диэххэ сөбүй билиҥҥи олоҕу кытары эбэҥки билиҥҥи олоххо барсан иһэр таҥаһа. Погодаева Елена Егоровна бу эмиэ элбэх оҕолоох дьэ бу ийэ элбэх пай уолаттардаах уонна кыыһа билигин Санкт-Петербурга үөрэнэ сылдьар сүрдээх талааннарда талааннаах оҕолордоох кэргэнэ эмиэ олох биһи бырааһынньыктарбытыгар таба бырааһынньыгын саамай сөбүлээн сылдьар саамай кыттар дьонноро бу кини наһаа оригинальнайдык тигэр ону биһи биир бэйэбит төрүттэрбититтэн үөрэнэн эбэлэрбититтэн үөрэнэбит онну таһын биир хайдара оҕо сылдьан көрбүт буолаҥҥын ону таһын били туох силлэри өйдөөн кэлэллэри булуо Өлбөт үйэлээх полк акция туһунан бу түһэсэрдэ биһиги кэпсэбит, хайдах быһылаахтык барарын биһиэхэ сиһилии кэпсии кэллэ. Саха Республикатын уопсастыбаннай палата бэрэссэдээтэлэ Николай Бугаев. Үтүө Үтүө Дьэттэн быйыл өлбөт үйэлээх полкпут акцията хайдах быһылаахтык барар турарый? Онтон биллэрин курдук бу өлбөт үйэлээх полк акция биһиэхэ дойдубутугар 2012 сылтан саҕаланан бара турар. Бу 2021 сыллаахха пандемия кэлэн онлайн формакка көспүппүт. Уонна былырыын дьэ уулуссаҕа тахсан эмиэ бу полкабыт хаамыыта буолбута. Саха сиригэр уопсайа 125 тыһыынча киһи тахсыбыта. Былырыын куорат үрдүнэн 47 тыһыынча киһи тахсыбыта. Уонна оттон бу дьон олох ахтан көхтөөхтүк кыттыбыта диэн этиэхпин барабын. Ити былырыыҥҥы былырыын. Быйыл булла формаппыт уларыйда. Оттон биллэн турар бу дойдубутар буола турар событиялар эмиэ онно оҕустулар диэн этиэххэ сөп. Ол иһин формаппыт түөрт форматынан буолар. Бастакы формаппыт бу массыынаҕа дьоруойдарбыт бэтириэттэрин сыһыараһын диэн. Ол аата бу массыына обзорун мэһэйдээбэккэ эрэ кэнники түннүгэр эбэтэр иннин түннүгэр кытыыга бу геройдарбыт мэтириэттэрин сыһыаран тахсыахтара. Уонна оттон бу ити автобустарга буоллун, тэрилтэлэр массыыналар буоллун, ол онно суһал көмө массыыналар буоллун, ол онно эмиэ бу дьоруойдарбыт портреттар таххахтара диэн былааннана сылдьабыт. Иккис формаппыт буоллаҕына таҥаска бэчээт диэн. Бу таҥаска бэчээт футболка буоллун, куртка буоллун, эбэтэр жилет буоллун, ол онно бэчээттээн баран бу дьоруой портретин кыайыы улуу кыайыы бырааһынньыгар күн кэтэһэрдиэххэ сөп диэн. Биһиги холобур билигин бу манна сэрии улуу кыайыы улуу сэрии эрэ буолбакка эрэ холобур бу специальный военной операцияга дьоруойдарын мэтириэттэрин эмиэ кэтиэххэ сөп болобур сөп. Биһиги холобур бу ити биһиги геройбут Вася Данилов мэтириэтин оҥотторон бэйэбит эмиэ акция оҥорон кэтээри сылдьабыт. Үһүс формат биллэн турар бу Кыайыы бырааһынньыгар сорох дьоннор үлэлии сылдьаллар. Ити полициялар буоллуннар, скорый помощь буоллун, эбэтэр баһаарынайдар буоллуннар, кинилэргэ журналистар буоллуннар холобур. Кинилэргэ диэн бу кыра бейджик оҥоробут. Икки өттүлээх бейджик, ол онно эмиэ дьоруой мэтириэтин кэтиэххэ сөп уонна бу бейджиги ол күн кэтэһиэххэ сөп. Төрдүс формаппыт диэн онлайн. Оттон онлайҥҥа уже биһи опытпыт улахан. Онон булдаҕына бу полк РФ диэн сайтка киирдэххинэ, ол онно бу апрель ыйы быһа карточкалар уохха сөп. Онно ол карточкалар кыайыы күнүгэр барыта бу федеральнай округтан кэлбит карточкалар барыта тахса туруохтара уонна мэтириэттэрэ, дьоруойдар мэтириэттэрэ тахха туруохтара. Ол оннук түөрт форматынан буолуо диэн былаанынан үлэлии сылдьабыт. Полк РФ диэтин да? Полк РФ. Оннуттан билигин өссө бу биһиги министерстволарбыт даҕаны, муниципальнай муниципальнай дьаһалталарбыт даҕаны бэйэни салайыы кинилэргэ эмиэ информация барыаҕа уонна дьоҥҥо ылы тириэрдиллиэҕэ. Сөп. Онон күнү көрөөччүлэрбит этэргэ ылы биһиги дьоруойдарбытын эбэлэрбитин, эһэлэрбитин ити курдук этиллибит массыынаҕа, таҥаска итиэннэ pol.ru сайтка киирэн угуоххутун сөп диэ. Сөп төйдөнөр ити. Ото дьэ бу Николай Дмитриевич бу халаан уута кэлэригэр бэлэмнэ сылдьаргытын билэбит, оннуттан бу туһунан баҕалсы сиһили кэпсээн. Оту биһи бырабыыстабыт олохтоох бэйэни салайыныыны бар бу тэрилтэлэрбит уонна дьаһалталарбыт эмиэ бэлэмнэ сылдьаллар. Күүскэ бүгүҥҥү үөрүүлээх күннэрин эҕэрдэлиэхпин баарабын. Бу олохтоох бэйэни салайыы күнүнэн бары дьаһалтаҕа үлэлээбит, үлэлии сылдьар ветераннарбытын уонна оннуттан бу халаан утун туһунан этэр буоллахха, биһиги общественностьпыт эмиэ бэлэмнэнэ сылдьар. Хаар бэлбэх, онон буоллаҕына игин балаһыанньа тахан кэлиэн сөп. Онон биһиги бу волонтердарбытын эһиги то бары билэҕит, бу баһаар да буолбутар күүскэ сылдьыбыттара, урут уруккуттан даҕаны бу студ отрядтарбыт, общественниктарбыт, волонтердарбыт халаан уута кэллэҕинэ эмиэ тахан үлэлииллэр. Онон буллаҕына бу манна биһи бэлэм буоларбытын туһугар эмиэ үлэни ыыта сылдьабыт. Бу ханнык улуустарга, ханнык нэһилиэктэргэ кутталлаах буолуу буолар буоллаҕына биһиги хас киһини туруохтаахпытый диэн онно испииһэктэрбитин оҥоруохпутун наада. Баар бу дьоннорбут көһөн баран хаалбыттара буолуо. Баар дьоннорбут армия барбыттара буолуо. Онон буоллаҕа бу испииһэктэрбитин билин көннөрүөхтээхпит. Уонна ол испииһэктэрбитинэн дьэ үлэлээммит бу халаан уута кэлэр буоллаҕына ол дьоннорбут бэлэм олоруохтаахтар диэн онно холобур бу ким туох лапаахалаах буолуохтааҕын хас куул дьабырыахтааҕын ол боппуруостар хаһаайыстыба боппуруостар элбэхтэр онно бу общественниктарбытын кытта бу волонтердарбытын кытта уонна правительствоттан эмиэ кэлэннэр биһиэхэ мунньах оҥоруохтаахпыт ол мунньахпыт кэнниттэн дьэ бу былааннаах буолуохпут. Ол онтон билин бу бэлэмнэнии үлэтэ саҕаланна диэн этиэхпин баҕарабын. Ол ата өскө тон били уулар кутталаан нэһилиэнньэлээх пууннарга эһиги этэргэ били сылгыны сүөһүнү үрдүк сиргэ таһарга көмөлөһүөххүн эмиэ сөп. Да, онно мен көмөлөһүөхпүн сөп. Онтон бу манна опыт бар. Холобур ити Ытык Күөлгэ дьон барыта туран тахсыбыта. Биһи уопсайынан Саха сирин дьоно бары туох эрэ буоллаҕына бары күүскэ көхтөөхтүк кытталлар. Уоннаттан бары биир курдук тахсаллар. Онон болда биһи эмиэ итинник итиннэ бэлэмниэхпит. Онно холобур Дьокуускайга өйдүүргүт буолуо эмиэ Мин холур студенных диэн бэйэм сылдьыбытым. Ити уу кэлэригэр онно биһигини студеннары таһарбыттара, бу строй отрядтары таһарбыттара. Онно үлэ бөҕөтүн көрсүбүппүт. Ол эрээриттэн олус билин ханаатахха эмиэ интэриэһинэй этэ. Оттон билигин эмиэ ол курдук волонтердарбытын, общественниктарбытын, студеннарбытын кытта эмиэ тахсарга бэлэмнэнии үлэтин ыыта сылдьабыт. Волонтердар диэтин дии. Иннэ волонтер буолуп баара булахпына ылыктын хөптө бетер. Волонтер болор киһини ылалларбыт, волонтердарбыт биһиэхэ олох көхтөөхтүк кытталлар. Билигин ити пандемияҕа көрдөрбүт онно волонтер медик холобур олус үчүгдүк үлээбиттэрэ. Биһэл бахта кэпсээппит маладьыастар. Дьону кычкынлаах мин эмиэ эрдэ волонтер медик буола сылдьыбытым. Билин даҕаны тугум баар регистрациям. Итиннэ буола добро.ру добро.ру диэн нууччалыы суруйдахытына сайт бар. Ол онно киирэн регистрацияланаҕыт. Ол онно бу волонтердарга туох үлэ баарын, ханнык туох тахсыбыта барыта ол онно тахсан иһэр. Онно онно кыттан онно киирэҥҥин кыттаҥҥыт онно көрүөххүтүн сөп. Холобур бу волонтердар баччаҕа баччаҕа мустабыт диэн онно туох кэлэр холобур информация. Оччоҕуна дьэ бу волонтер ким баҕалаах бары буолуохтарын сөп буолла. Бары буолуохтарын сөп. Сөп. Николай Дмитриевич бу түһэсэрэ кэлэн кэпсээбиккэр, сырдаппыккар махтанабыт. Уонна эйиэхэ үүммүт күн ситиһиини аҕаллын. Туох баар былааннар барыта олоххо киирдиннэр. Онтон өлбөт үйэлээх полк акция үрдүк таһымҥа атын даҕаны форматынан буоллар, үрдүк таһымҥа бары көхтөөх кыттыыны ылан ыытыаххайыҥ диэн биһиги ыҥырабыт. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Алгы тон кылгас тохтобулга барык. Сонун салгыыбын. Саха сирин тимир көлөлөөхтөрө массыыналарын газ уматыкка көһөрөннөр 6 мөлүйүөнтэн тахса солкуобайы экономиялаатылар. Ааспыт сылга техниканы метанга көһөрөөччүлэр хүрбэ үс бырыһынынан элбээтэ. Сантабын маннык уматыкка көһөр дьоҥҥо газ оборудованиетын туруоттарарга 9 бырыһын субсидиялыыллар. Ону сэргэ нолуокка 5 бырыһыннаах чэпчэтии оҥоһуллар. Маннык үлэ салҕаныаҕа, тоҕо диэтэр метан газка көһөннөр уматыкка урбаанньыттар, тыа хаһаайыстыбатын дьарыктанааччылар биллэ ночоотторун аҕайаталлар. Ону таһынан тулалыыр эйгэҕэ куһаҕан эттик быраҕыллыыта аччыыр. Былаан быһыытынан 2-30 сылга диэри метаны хачайдыыр төрдөн уматык станциятын тутуохтара. Дойду үрдүнэн ааспыт сылга ыылыллыбыт дохуот кээмэйин туһунан декларация хампаанньата салҕанар. Нолуокка дохуот кээмэйин бу дьыл ыам ыйын икки күнүгэр диэри бэриллиэхтээх. Декларацияны үс ньыманан биэриэххэ сөп. Ол курдук бэйэ олорор сиригэр-уотугар элбэх өҥөнү оҥорор киин нөҥүө уонна налог.ру онлайн сайтыгар. Маннык отчуоту былырыын нолугу төлөөччү баайын-дуолун атыылаабыт буоллаҕына эбэтэр омук сириттэн үп эбэтэр дохуот ылбыт, квартира куортамнаабыт уонна чугас дьонтон хамсаабат баайы дуолу атыыласпыт, ылбыт буоллаҕына оҥоруох тустаах. Маны сэргэ урбаанньыттар, нотариус үлэһиттэрэ, адвокаттар эмиэ туттарыахтаахтар. Улахан уларыйыы диэн бу ааспыт сылларга үрдээх элбэх киһи тас дойдуларга баран сылдьар, үлэлии сылдьар. Ол эбэтэр кинилэр 190 күнтэн аһары тас дойдуларга олороннор не резидент диэн статус ылан тураллар. Бу дьоннор ааспыт сыллааҕы дохуоттарын эмиэ отчуоттуохтаахтар, декларация түһэриннэр. Манна кинилэр не резиденнэр бырыһыаннара 30%. Ол эбэтэр ылбыт дохуоттартан 30 бырыһыаныгар декларация түһэриэхтээхтэр уонна нолуок төлүөхтээхтэр. Бэҕэһээ Амма нэһилиэгин Айыы дьиэтигэр сааскы кус саҕаламмытынан булчуттарга аналлаах көрсүү буолан ааста. Көрсүһүү чэрчитинэн баай барыылаах хара тыа иччитигэр Баай Байанайга сүгүрүйэн алгыс сиэрэ-туома ыытылынна. Тэрээһиҥҥэ айылҕа харыстабыл инспекциятын үлэһиттэрэ булка сыһыаннаах саҥа быраабылалары билиһиннэрдилэр. Онтон ыксаллаах быһыы-майгы хамыыһыйата тыаҕа сылдьыы быраабылаларын кэпсээтэ. Эр дьон бу күн интэриэһиргии боппуруостарыгар хоруйдары ыллылар итиэннэ арчыланан, ыраастанан, булт сезоннарыгар бэлэм. тарҕастылар. Улахан сылбыт диэн Аммабыт нэһилиэгин аҕатын түмсүүтүн тэрийэн уже үлэтин хаалырга диэн аһаҕас кэпсэтии диэммититтэн өйдөм тумуньалларбыт. Евгений Яковлевич бэйэтин өттүттэн быйылгы булт сезонун Хокоҥҥо уларыйыыларын кэпсээтэ. Эдуард Трофимович булааттан ол Павликка туохха тыыбаһартан эртээх буолун Пал ыытыытын туһунан уопсай информация бит. Кыайыы дьыктаанын муус устар 27 күнүгэр Россия Министорен паркаҕа ыытыахтара. Манна ким баҕарар кыттыан сөп. Главная историческай түмэл анал сайтыгар бигэргэниэх тустаахыт. Быйылгы Кыайыы дьыктаанын тиэмэтинэн Сталинградскай уонна Курскай кыргыһыыга Кыһыл Армия кыайыытын уонна Донбаһы фашистар блокадаларыттан босхолооһун туһунан буолуоҕа. Хас биирдии кыттааччы сертификат ылыаҕа, 25 баалтан үөһэ суруйбуттар туйгун көрдөрүүлээхтэр дипломунан наҕараадаланыахтара. Сиһилии Россия Министориум телеграм-каналыгар киирэн билсиэххитин сөп. Ахсыс Азия оҕолоро оонньуу талисманын дизайн бырайыагын оҥорууга куонкурус саҕаланна, манна 14 саастарыттан үөһэ саастаах дьон кыттыан сөп. Оонньуу талисманыгар ханнык баҕарар айыллыбыт персонаж эбэтэр кыыл буолуон сөп. Конкурс бастакы түһүмэҕэ муус устар 18 күнтэн ыам ыйын 12 күнүгэр диэри ыытыллыаҕа. Сайаапкалары Children of Asia тире якутсобачка яндекс.ру электроннай почтаҕа туталлар. Онно хайаан даҕаны конкурс талисман диэн ыйыах тустааххыт. Ол кэннэ иккис түһүмэххэ дьүүллүүр сүбэ биэс бастыҥ үлэни талыаҕа. Олору официальный контакт бөлөҕөр таһаарыахтара. Онтон түмүктүүр түһүмэххэ онлайн куоластааһын саҕаланыа. Бигэргэммит талисманы бэс ыйын бастакы күнүгэр таһаарыахтара. Кыайыылаахтары сыаналаах бириистэр күүтэллэр. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт, онтон биһиэхэ WhatsApp-ка илдьит кэлэр. Кэбээйи улууһун Сииттэ нэһилиэгин олохтоохторо анал байыаннай эпэрээссийэҕэ барбыт биир дойдулаахтарбытыгар бэйэлэрин көмөлөрүн ыыталлар. Бу бородуукта буоллун, таҥас-сап анал аадырыска дьэн туттардыбыт, барыта этэҥҥэ буоллун диэн биһиги биһиэхэ бу курдук ыыталлар. Онон кэбээйилэргэ эһиэхэ эҕэрдэ буолуохтун. Уопсайынан үгүс улуустар дьон-сэргэ бу курдук туора турбакка көмөлөһөллөр. Ол олус хайҕабыллаах, бары бииргэ буоллахпытына, барыта тэҥҥэ буолуоҕа. Оттон күндү көрөөччүлэрбит, муус устар хүббэ иккис күнүгэр оҕо кинигэтин бырааһынньыга буолаары турар. Бу туһунан биһиэхэ сиһилии студиябытыгар ыалдьыттар кэллилэр. Айар кинигэ кыһатын рекламаҕа отделын салайааччыта Анисия Неустроева үтүһассарда. Он тэҥэ Николай Денисович Неустроев аатынан Смарт библиотека сүрүн библиотекара Нария Боппосова үтүһассарда. Үтүө Дьоттон бу оҕо кинигэтин бырааһынньыга. Аха, дьэ бу хайдах аһары турары, онно хайдах быһыылаахтык? Айар кинигэ кыһата муус устарга оҕо кинигэлэригэр улахан болҕомто уурда. Ол курдук муус устар икки күнүгэр оҕо кинигэтин күнэ этэ аан дойдутааҕы, уоннаттан хүрбэ үс чыһылаҕа оҕо кинигэ күнэ уонна авторскай күн, авторскай право күнэ буолаары турар. Ол иһин бу ыйга биһиги дьэ экскурсия оҥордубут оҕолорго, оҕо литературатын кэпсээтибит, оннуттан бу саҥа оҕо кинигэлэрэ эмиэ тахсыталаатылар. Бу марафоммут диэбиккэ дылы түмүктүүр, марафоммутун түмүктүүр, муус устар сүлбэкки күнүгэр бу тэрээһин оҥороору олоробут, смарт библиотеканы кытары кыттыһаммыт. Манна билэн турартан оҕолорго анаан тэрээһин бөҕөтүн толкуйдаатыбыт. Бастатан туран музыкальнай нүөмэрдэр баар буолуохтара. Холобура, бу Алыптаах хомус диэн кинигэбитинэн бу кинигэни сырдата таарыйа эмиэ бу дьон оттон хомуһунан дьону үрдүөхтэрэ. Ону таһынан Дьиибэ лаабы уонна Чудо лааби диэн икки тылынан саҥа кинигэбитин сүрэхтиэхпит. Ону таһынан оонньотуохпут, оонньуохха көрүлүөххэ диэн кинигэттэн эмиэ быстах оонньуулары оҕолору оонньотуохпут. Бу викторинаҕа кыттыбыт оҕолорготтон бириис бэлэмнээн олоробут. Уоннаттан биллэн турар бу күн биһиги кэлбит атылаһааччыларбытыгар сүрдээх үчүгэй акциялары бэлэмнээтибит. Ол курдук биһиги маҕаһыыннарбытыгар олус атылаһааччыларбыт сөбүлээн кубок бырах уонна бэлэхтэ сүүй диэн оонньуубутун ыытыахпыт. Уонна биһиги социальнай ситимнэрбитигэр Телеграмҥа уонна ВКонтакте суруппут дьоҥҥо сыалай бион бырыһыан чэпчэтии оҥоруохпут кэмпилиэктэргэ уоннаттан өссө даҕаны 20 бырыһыан эмиэ чэпчэтии баар буолуо атын кинигэлэргэ. Ол курдук оттон оҕолорбутугар ааҕы ааҕар оҕоттон биллэн турар сайдыылаах буолар. Оскуолатыгар ситиһиилээх буолар, тыла-өһө сайдар. Ол иһин бу маннык сыаллаах-соруктаах төрөппүттэр оҕолорун кинигэ ааҕарга үөрэттиннэр, ииттиннэр, тапталы үөскэттиннэр диэммит маннык тэрээһин оҥороор олоробут. Чахчытын оҕо аахтаҕына хайдар бөҕө буллаа. Уопсайынан кэтэн көрөөһүн иһин бар да оҕо кинигэни төһө ааҕарый? Бар бөҕө буллаа. Төһө хамаҕатык ылаллар дьон? Аха, биһиэхэ оттон биир саамай сүрүн сегмеммит төрөппүттэр буолаллар. Маҕаһыыннарбытыгар сүрүн атылаһааччылар төрөппүттэр оҕолоругар билиҥҥи төрөппүттэр үөрэх иһин оттон кинигэнин кинигэни ааҕаллар, кинигэни атылаһаллар. Биһиэхэ араас иитэр-үөрэтэр да кинигэлэр бааллар, сайыннарар кинигэлэр бааллар, айымньылар да бааллар, уус-уран литература да баар, оонньуулаах да кинигэлэр бааллар. Онно оттон үчүгэйдик Онтон дьэ бу смарт библиотека оҕолорго анаан дьэ тугу бэлэмнии сылдьарый? Биһиги айар кинигэ кыһатын кытта ыпса үлэлиибит. Онно бу биир улахан быйыл саас буолар фестивальбыт. Кинигэ, оҕо кинигэтин бырааһынньыга диэн буолар. Бу манна биһиги бэлэмнээтибит араас оонньуулары, остуоруйаларынан «Любимые сказки», онно «Смарт да Винчи» диэн квиз, квест буолуохтаах. Бу Анисия кэпсээбитин курдук презентациябыт буолар, «Чудо Лаби» диэн кинигэбит. Ол таһынан Смарт библиотека тоҕустубута Якутс история видео, аха видео, аха историяларынан биһиги төрүтсүбүт мынык көмүс көмүс алыптаах өбүгэлэргэ хаалларбыт алыптаах историяларынан таал таала эмээхсин ый кыыһа чолбон уонна чысхаан туһунан үс видео бар ол олору оҕолорбутугар көрдөрүөхпүт онтон буллаҕына флешмоб буолуоҕа үҥкүүлүөхтэрэ оҕолор онно аниматордар баар буолуохтара бу тэрээһин хахалыы буолар дуу нууччалыы дуу Нууччалыы оҥордубут. Элбэх оҕону хабар гына, оттон нуучча оҕолоро эмиэ бааллар. Биһиги республикабытыгар элбэх норуот олорор, онон барыларын ыҥырабыт. Нууччалыы буолуоҕа. Нууччалыы буолар, эрээри хахалы кинигэлэр эмиэ баар буолуохтара. Өскөтүн эһиги хахалыы оҕоҕутун иитиэхтэн баар буоллахтына, этэргилы нууччалыы тэрээһиҥҥэ баран бараҥыт сахалыы кинигэни атылаһыаххытын сөп. Оттон дьэ буонна бу смарт библиотека диэтигитти бу манна оҕолорго анаан өссө кэнники туох проекттар үлэлиэхтэрэ буолаары туралларый? Биһиэхэ буола билигин финансовая грамотность таһынан финансика диэн мультик устабыт. Ол мультигы көрөхтөрүн хэп оҕолор кыра оҕо кыра эрдэҕиттэн харчыны хайдах туттарга, харыстыырга үөрэнэр. Ол таһынан араас библиотечный уроктар буолаллар. Фестиваллар, VR-экскурсия кэлэн көрөхөтүн хэп пятница үс чаастан босхо көрөллөр. Уонна кинигэ, конечно, ааҕаллар буллаҕа дии. Олус үчүгэй. Онон эбэн этиэхпин баҕарабын биһиэхэ манна партнер компаниялар бааллар өссө МТС компания, Гормолзавод уонна Кэскил. Кинилэртэн эмиэ араас оонньуулар баар буолуохтара, акциялар уонна бэлэхтэр. Бэлэх бэлэх диэн иһиттэххэ киһи хадара үргэтик тоҕоллор диэн оттон мен бар олус элбэх төрөппүттэр оҕолоргутун кытта тиийиэхтэрэ дии саныыбыт. Бу кубигы бырах уонна бэлэхтэ үһүй диэни кыратык чопчулуохпун баарабын ити хайдах үлэлиирий? Манна маҕаһыыннаргытыгар тиитэххитэ эниги бырагыахпын сөп. Маҕаһыыннарга буолбатах буора күн. Бу смарт библиотекаҕа кэлбит дьоҥҥо дьаарбаҥка тэриллиэҕэ айар кинигэлэринэн, онно оҕо кинигэлэрэ үксүн атланыахтара. Онно холобура биэс мөһөххө атластаххытына кубик быраҕаҕыт. Онно кубикка араас өрүттэрдээхтии бииртэн алтаҕа диэри сыппыра. Ол ахсын бэлэх бэлэмнээтибит. Холобура биир сыыппара түбэстэҕинэ ханнык эрэ кинигэ сүүйэллэр, икки сыыппара түбэстэҕинэ минньигэс сүүйэллэр. Оннук оҕолорго били үчүгэй буоллун, туох буоллун диэммит. Очоҕуна бары үүйэллэр буллаа били икки тэҥ түбэһиэхтээх иннем буолбатах буолуо. Хаска уонна дьэ бу смарт библиотека буолар диэтибит. Хаска буоларый онно киириитэ босхо дуу, хайдах дуу? Төлөбүрдээх дуу. Төлөбүрдээх дуу, эбэтэр читательскай билет. Киириитэ босхо, кэлиҥҥи читательскай билет оформляйдахытын сөп. Барыгытын күүтэбит. Муус устар сүрбэкки күнүгэр күнүс икки чаастан. Икки чаастан бэскэ эҥин диэри буолуоҕа. Бу тэрээһиннэрбит барыта буолуохтара. Оҕолорго олус интэриэһинэй буолуо диэн эрэнэрэбит. Смарт библиотека оҕолорго өссө ити ойуулуктары бэлэмнииргит диэтигит остуоруйалар буоллун диэ. Э, остуоруйа ойуулуктар буолбатах бастыгынан диэ. Өссө тугу хайыгыты маннык торумнугуту иннигиттен? Инникитин буллаана сайын буллаана иһин бир туохтин бар буолаҕа каникулярный интенсивтен смарт интенсивтен ааттыыбыт оҕолору сайыҥҥы кэмҥэ лааҕырга былааммытын бэлэмнии сылдьабыт бу хөрбэ алтыс муус устар балта күнүгэр республика күнүн бэлэтээри сылдьабыт Онна Араас массовай Аха, буолаллар. Өтө интенсив тетигитти буоллаҕына киириитэ эмиэ читательский билетинэн буолар да? Читательский билетинэн босхо буолар. Ээ, наачай. Лааҕыр курдук буолар булаа дии. Олус үчүгэй. Оттон дьэ бу бүгүн хассарда биһи студиябытыгар кэлэн ыалдьытаабыккытыгар барҕа махтал. Өссө даҕаны бу маннык оҕолору кыра эрдэхтэртэн кинигэҕэ угуйаллар отон туох даҕаны хайҕаллаах дьыала дии саныыбын. Сарсын муус устар 22 күнүгэр 12 чааска кэлиҥ. 2 чааска бастыгын 2 чааска. Онно бэйэҕитигэр элбэҕи билиэххит, туһаныаххыт диэн биһиги эһиэхэ этэбит, онно эрэннэрэбит. Өстөгүл үтүө сырдан күндү көрөөччүлэр бит үүммүт күҥҥэ ситиһии уонна биллэн турар табыллыы баар буоллун эһигини кытта бииргэ. Үөрэ көтө уһуктун, хас биирдии түгэҥҥэ уонна чугас дьоҥҥутугар үтүө тыллар этин, бу үүммүт күҥҥэ үөрүҥ, көтүҥ. Оннуттан эрэли баҕарабыт, оннуттан биһи салҕыы барабыт. Биирбит ото хомойуох иһин түмүктэнэрэ чугаһаата. Ол гынан баран оттон туһалаах сүбэлэр, амалар, сюжеттар бар буолуохтара. Владимир Ларионов аатынан бастакы нүөмэрдээх Майа орто оскуолатыгар үнүгэс агросфера киинэ быйылгаттан үлэлиир. Манна оҕолору хас да сыл хайысханан сайыннараллар. Онтон биирэ куһу-хааһы көтөрдөрү иитии, көрүү-истии буолар тыыннаах муннукка Нюргиана Егорова бараһарытта. Бу туһунан салгыы көрүөххэ. Дэрин сөбүлүүр көҕөттөр баалынайдаах ууга умсан булумахтаналлар. Күннэтэ кинилэри көрөр харайар оҕолор кэллилэр эрэ ууга киирэллэрин билэн кус, хаас аймалҕанын таһаараллар. Майа оскуолатын бэһис А кылааһын үөрэнээччилэрэ агросфераҕа сөбүлээн сылдьаллар. Бу кустар биир ый кэнниттэн тахыттар инкубатортан үстэ аһатабыт күнэ тох буонна бассейннарыгар сылдьаллар. Мин бу оскуола кэнниттэн кэлээччибин, кустары, куобахтары барытын көрөөччүбүн. Үнүгэс агросфераҕа киирдэ киирээт индюк сиэккэтигэр кэтиллэ биэрэҕин. Дьон кэллэ диэн атыыр көтөр туох баар кэрэ көстүүтүн көрдөрө тоһуйда, хаһаайынныы төттөрү-таары хаамыталаата. Оттон муннукка Хаарчаана коза бэбээрдэ быйылгы сылбыт хаһаайыттара хоруолуктар оонньоон букунастылар. Оскуола агро хайысхалаах буолан, манна сүрүннээн түргэнник ситэр көтөрдөрү иитэллэр. Бу хаҥа жыл кэнниттэн, каникул кэнниттэн оҕолор кэлээттэрин кытта инкубациянан дьарыктанаммыт, кус оҕолорун, көҕөттөрү, пекинскэй уткалары уонна помесь чоппуускалары, инкубатор эмиэ кросс чоппуускаларын таһаартаатыбыт. Билигин даҕаны сымыыт уган турабыт. Үксүн бэһис А кылаастар кэлэллэр. Бэйэлэрэ сөбүлээн кэлэр манна оҕолордоохпун. Көҕөттөрү хөтүөлэтэллэр. Көҕөттөр били дьиикэй соҕус буоланнар хөтүөлүүллэрин игин сөбүлүүллэр, ону хөтүөлэтэллэрин хаамы сөбүлүүллэр. Гоша Шестаков төрөппүттэриттэн инкубатор көрдөөбүтүн саайтан сакаастаан ылбыттар. Биһиги устар күммүтүгэр 26 хонуктарыгар үс пекинскэй кус оҕото сымыыттан тахсан үөрүү буолла. Гоша тугу кэтээбитин барытын сурунаалыгар бэлиэтэнэн иһэр, инникитин бу тиэмэҕэ научнай-практическай үлэ суруйар былааннаах. И проверял яйца внутри, там есть живое или нет. Ну, ну седьмой день я в фонаре увидел там что-то живое. Там есть маленький сердце и еще кровотечение. Это очень необычное событие. Үнүгэс агросфера төгүрүк сыл устата тохтоло суох үлэлиир. Бу бээтинсэттэн тыыннаах куһунан мончууктаан булт саҕаланар. Онон көҕөттөргө сайаапка номнуо киирэн турар. Онтон атын куһу хааһы, кыылы оҕолор сайыҥҥы лааҕырга көрүөхтэрэ, истиэхтэрэ. Евгения Егорова, Гульнара Амосова, Саҥа күн. Дьэ, бүгүн сулустарбыт тугу сүбэлииллэр эбитий, көрүөххэ. Хой, соһуччу үөрүүлээх түгэннэр баар буолуохтара. Дьоһуннаах дьыалалары ситиһиэҥ. Дьону кытары өйдөспөт буолуу үөскүөн сөп. Ол эрээри барыта орун-оннугар буолуоҕа. Эбиэт кэннэ үп-харчы өттүгэр сэрэхтээх буол. Оҕус. Дьону кытары уопсай тыл булуоҥ. Дьыалабыай көрсүһүүлэр ситиһиилээх буолуохтара. Саҥа билсиһии доҕордоһуу сыһыаҥа кубулуйуон сөп. Былааннаабыккын барытын олоххо киллэриэҥ. Игирэлэр, үлэҕэр үүнүү-сайдыы кэмэ. Өр көрсүбэтэх доҕотторгун кытта бириэмэҕин дуоһуйа атаарыаҥ, киэһэҕин тапталлааххын кытта атаар. Араак, түбүктээх күн күүтэр, бэйэҕин туттун. Тулалыыр дьонун сыыһа өйдүөхтэрин сөп. Күн устата ис туругун үчүгэй өттүгэр уларыйыаҕа. Иллэҥ кэмҥин дьиэ кэргэҥҥин кытта атаар диэн сулустар сүбэлииллэр. Хахай, уустук соруктары быһаарыан, элбэҕи ситиһиэҥ. Үп-харчы, сыаналаах докумуон өттүгэр сэрэхтээх буоларын ордук. Кыыс, дьон кыһалҕатын быһаарарга түбүгүрүөн, эн сүбэҕинэн барыта орун-оннугар буолуоҕа. Саҥа билсибит киһигин кытта үтүө сыһыан үөскүөн сөп. Ыйааһын, суолталаах соруктары тута быһааран ис. Күнүн олус таһаарыылаах буолуоҕа. Туох да буолбутун иһин сэниэҕин харыстаа, бэйэҕиттэн элбэҕи ирдээмэ. Киэһэҕин тус бэйэҕэр анаа, сынньана түс. Скорпион, бүгүн сүрэхтээх буол. Мөккүөргэ кыттыһыма. Чугас дьоҥҥуттан көмө көрдүүргүн кыбыстыма. Дьиэ кэргэниҥ кыһалҕатын быһаарарга дьулус. Охчут, сүрүннээн үчүгэй күн, наадалаах кэмҥэ эйиэхэ көмөлөһөр дьон баар буолуоҕа. Күндүтүк саныыр дьоҥҥун кытта бириэмэҕин атаар диэн сулустар сүбэлииллэр. Чубуку, күҥҥүн уустук дьыаланы быһаарартан саҕалаа. Дьоҥҥо бэйэҕин үчүгэй өттүгүттэн көрдөрүөҥ, саҥа билсиһии күүтэр. Күрүлгэн, күн бастакы аҥаарыгар өйүн сытыырхайыаҕа, эн олус көхтөөххүн, үлэһиккин, соһуччу бэлэхтэр баар буолуохтарын сөп, киэһэ билсиһии-көрсүһүү күүтэр. Балыктар, бүгүн ньоҕойдоһоҥҥун элбэҕи ситиһэр кыахтааххын. Сулустар бүгүн эйиэхэ күүс-көмө буолуохтара. Саҥа билсибит дьоҥҥун кытта уопсай тыл булуоҥ, барыта санааҥ хоту табыллыаҕа. Таатта улууһун Баайаҕатааҕы саха олоҕун кэлин түмэлин үлэһитэ Арчыман Номоҕон үс кут диэн сахалыы тыыннаах төрүт култуураҕа олоҕуран оонньуу толкуйдаабыт. Бу туһунан салгыы кэлэр материалга. Тоҕо остуол оонньуута үс кут диэн ааттаныллыбыта буолуой диэн ыйытыы үөскээбит буолуохтаах. Бу үс кут диэн саха оонньуута. Оҕо аймах, дьон-сэргэ бэйэ-бэйэлэрин кытта үс кут таһымыгар ситимнэһэн чугасыһалларыгар, бэйэ ис кыаҕын тургутуһан алтыһалларыгар, саха төрүт өйдөбүллэригэр олоҕуран айыллыбыт саҥа сахалыы оонньуу буолар. Бу оонньууга үс кут быстыспат ситимэ көстөр. Ону таһынан көстүбэт эйгэлэр алтыһыылара, олоҕу олоҥхо хараҕынан көрүү уонна да атын саха былыргы сүрүн өйдөбүллэрэ киирэ сылдьаллар. Былырыын Муома улууһугар Хоболох нэһилиэгэр оскуолаҕа үллүһүйдьэн толкуйдаммыта, айыллыбыта. Ол онно Хоболоххо сылдьаммыт стадаҕа тахха сылдьыбыппыт. Таба стадатыгар. Ону ол онно баҕар айылҕата, баҕар ол онно туох бэйэтин эйгэтэ баҕар хайаабыта буолуо, онно оруол оонньообута буолуо дии саныыбын бу кэнники. Онно толкуй киирбитэ бастаан. Үс кут образтара фигура быһыытынан толору дьэҥкэтик киирдилэр. Холобура, оонньуур хонууга түөрт муннуктаах сир көстөр эйгэни буор куту бэлиэтиир, онтон төгүрүктээх сир көстүбэт эйгэни салгын куту. Онтон ийэ кут иккиэннэрин тыыннаан илдьэ сылдьар сүрүн кутунан буолар. Оонньуур дьон кубигы быраҕар уонна хас сыыпыра түспүтүнэн хаамар. Сүрүн сыала атын киһи фигуратын барытын сиэхтээх. Арай сүрэҕим сэрэйэр атыны Оннук даҕаны чыычаах тумсун саҕа. Арчыман бэйэтэ дэгиттэр талааннаах ырыа айар, хоһоон суруйар. Бу бэйэ суруйуутун айымньытын иһиттибит. Бу сыллар устата дойдубут араас муннуктарын кэрийдэ, атын омуктары кытта алтыста. Бу сылдьан атын омук көрүүтүнэн Саха сирэ холобур буолар эбит диэн түмүккэ кэлбит. Төһө эмэ аҕыйах ахсааннаах эрээрибит, ханнык баҕар хайысхаҕа, ханнык баҕар эйгэҕэ баарбыт уонна мээнэ баар буолбатахпыт. Бастыҥ кэрдиискэ турар курдукпут өссө. Киинэҕэ да буоллун, ити холобура театрбыт да буоллун, үөрэхпит да буоллун, уһаныы холобура өттө дии. Ити холобура күүскэ таҕыста. Саха уустара холобура аан дойдуга аатыраллар, ырыаһыттарбыт, ити артыыстарбыт уонна учуонайдар эмиэ этэ да барбаппылаан дии. Холобура ол бары хайысха өттүнэн барытына хайдыы бара турарын көрөр холобура миэхэ биир соҕотох бэйэбэр холобура наһаа үчүгэй. Арчыман номоҕон толкуйдаабыт оонньуута сотору кэминэн киэҥ эйгэҕэ сүрэхтэнэрэ былааннанар. Сахалыы тыыннаах остуол оонньуута дьэ кырдьык олус аҕыйах. Төрүт култуураҕа олоҕуран оҥоһуллубут оонньуу дьон болҕомтотун хайаан да тардыаҕа диэн ааптар бигэ эрэллээх. Ньукулай Сидоров, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күн саҥа күн биэриигэ билигин саҥа клип болҕойуҥ. Тугу кэпсигин миэхэ саҥа күн Тугу бэлэмнэтинэн эмиэ бүгүн Мин манна хастаҕыный төгүлүн Тайабын талбыт солум мэнэ төһө сөбүн Сол сох мантан ыла төттөрү Инним эрэ диэки аны көрөбүн Олуһун да таптыгын көҥүлү Сүрэх халлаҥҥа көтөрүн сөбүлүү Толбут санаабын хоһоон гынан Хамабын мин күн ыллыгынан Кэтит күөх халлаан анныгар Тыынабын мин көй салгынынан Сулустар солбун ыйаллар Солумсах курдук үчүгэй арыт сынньанар Манньыйар, сыланньыйар, онтон киһи дууһата сылыйар Эрдэ буорто туруу дойдуга, таптал хаһан да суох курдуга Мин сүрэхпэр өрүкэ сыйа, ыарыы диэн барыта сымыйа Наадыйбаккын мин байга, мин үрдүк аналым айыыга Кэллим манна мин санаам хоту Испэр илдьэ иһэбин мин олох уотун Орто дойду тэттимин мин дьэ туттум Анаммыт суолбун буллум мин дьоллоох уолбун Бүгүн кэллим манна мин санаам хоту Испэр илдьэ иһэбин мин олох уотун Орто дойду тэттимин мин дьэ туттум Анаммыт суолбун буллум мин дьоллоох уолбун Күн сылаас сардаҥата Сыдьаайар дьоло маҥан халлааҥҥа Мин сырдык санаам ырата Сүрэхпэр дьолотун саҕан хаалларды Күн сылаас сардаҥата Сыдьаайар дьоло маҥан халлааҥҥа Мин сырдык санаам ырата Сүрэхпэр дьолотун саҕан хаалларды Тугуй халаргын миэхэ ааспыт кэм Саныы турабын билигин кэлэн Ол баҕас бүгүн бүппэт кэпсээн Буолан аспыта мөлүйүөн түгэн Букатын кыракый эрдэхпиттэн Сайын кэлэн аспыта син элбэхтэ Көҥүлдэн тугун билбитим кэнниттэн Бүппүтүм үөрүүбүн кээмэйдэн Үтүмэн эрэйи тулуйар эбит киһи Биһи бары олоробут дьол эрэйин Баҕа санаҕытын бары хайаан да иһитиһин Олус астык үйэ кэлэн турар билигин Алдьархай хаһан даҕаны буолбат ини Ким да сору-муҥу билбэтин Сырдык олоххо мин эрэнэбин Ол иһин кэрэни элбэтэбин Кэллим манна мин санаам хоту Испэр илдьэ иһэбин мин олох уотун Орто дойду тэттимин мин дьэ туттум Анаммыт суолбун буллум мин дьоллоох уолбун Бүгүн кэллим манна мин санаам хоту Испэр илдьэ иһэбин мин олох уотун Орто дойду тэттимин мин дьэ туттум Анаммыт суолбун буллум мин дьоллоох уолбун Это, получается, Верхняя Балкария. Наш путешественник зашел так далеко с Якутии. Чему мы рады? Так как балкарцы – это гостеприимный народ. Күн сылаас сардаҥата Сыдьаайар дьоло маҥан халлааҥҥа Мин сырдык санаам ырата Сүрэхпэр дьолотун саҕан хаалларды Күн сылаас сардаҥата Сыдьаайар дьоло маҥан халлааҥҥа Мин сырдык санаам ырата Сүрэхпэр дьолотун саҕан хаалларды Номоҕон килиибин көрөн аастыбыт, саҥа килиип сүрэхтэннэ, саха телевидениетыгар саҥа күн биэриигэ. Хадьар ити килииби көрөн баран киһи Хайын халгына кэлби курдук буолла дии. Уонна барыах кэлиэх санаата киирдэ. Онон наһаа үчүгүйдүк итинник килиип оҥорон таһаарбыт бэйэтэ ити сылдьан эрэн устубутун ник эмиэ оҥорон Онтон ырыата даҕаны ис хоһооно олус да Үчүгэй аха, киһи Хөбүлээтин да? толкуйдатар, хөбүлээн. Сөбөт. Ото биһи салгыы барабы Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын техникума оскуола оҕолоругар төрөппүттэргэ анаан аһаҕас тэрээһинин хүрбэ муус устар хүрбэ иккис күнүгэр ыҥырар бу тэрээһин профессионалитет бырайыак чэрчитинэн ааһар бу тэрээһиҥҥэ араас көрсүһүүлэр үлэ туһунан кэпсэтиилэр буолуохтара оттон билсэр нүөмэргит 32 54 61 буолар сирэ Пояркова 15. Хайаан эһиги сылдьыҥ, өскөтүн ханнык идэҕэ барабыный диэн мунаахсыйар буоллаххына. Мунаахсыйар буоллаххына олус сөп түбэһэртэрэ. 10 час 15 мүнүүтэҕэ саха сатаабатаҕа суох биэриини көрүҥ, онтон эйгэ биэрии баар буолуоҕа, кэрэ аҥардарга аналлаах. Онтон сарсын, субуота, саҥа күн баар үлэһит дьоҥҥунаан, ону эмиэ көрөөрүҥ күн доҕоттор. Онон бүгүн биһини кытта бииргэ буолбуктар барҕа махтал, аныгы сэпииргэ көрсүөхпүт. Этэҥҥэ буолун.